dan sabarlah. Ini kan namanya ada perawatan. Nah, Mas Diana, Mas Anna, Mas Seti, udah berjinata. Amin. Selamat haganupan, kuria hinaholongan ni Tuhan. Selamat datang janah selamat hari Minggu ma banta ganupan. Bani sadari on ibagas malas ni uhur, martumpu do hita kuria GKPS Jemaat Cijantung, age marhiteihon ni live Zoom sonai age na i gareja on. Nini syair ni umpasa, badanta do padaoh-daoh, tapi tonduyta marsigomgoman. Ase sisei hita ma hasoman na i lambungta, sonai age na daoh, na lang lingot humbani panonggorta. Janah ibagas malas ni uhur, hatahon ham ma, selamat hari Minggu ma bamu, ipasu-pasu Tuhan ma ham. Bani kebaktian Minggu sadari on, patut hita martarima kasih bani Tuhan, halani ibagas gok malas ni uhur boi hita mamestahon ulang tahun ni kuria GKPS Cijantung na pa-29-hon. Bani Minggu sadari on, iojur do hita ase tongtong manggoluh sebagai keluarga ni Naibata. Ai ma laho pasautkon haganupan sura-surani marhitei pardalanan ni kuria on. Lambin marsangap ma Tuhan marhitei bage ni pasu-pasu, habotohon pakon talenta na dob ondos banta bei. Sirsir hita ipake Tuhan na laho mangidangi. Halani ai, pasirsir hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, anjaha ondoskon hita ma pamujionta bani Tuhan, pitah bahen hasangaponni. Na bere panorang banta ganupan untuk saat teduh. Halani ai, songon na hinatahon ni parpasalmen, puji ma Jahowa ale sab tanoh on. Balosi nasiam ma Tuhan in ibagas malas ni uhur. Roh ma nasiam hu lobeini marhasoman olob-olob. Na madear do mamuji Jahowa ampa mandodingkon goranni, ham ale sitimbulan, mangambilankon idop ni uhurmu sogod ampa hasintonganmu borngin. Riap ma hita jongjong. Ondoskon hita ma uhur pakon pingkiranta hubani Tuhan. Janah jalo hita ma hasirsiron ni sipangidangi, na mambobahon hita bani kebaktian malas ni uhur on. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 450, Sihol do uhurnami Tuhan, na binobahon ni sektor opat, ase riap hita mandodingkon, na baribadah i gareja on, sonai age kuria ni Tuhan na baribadah hun rumah. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha humbani gok ni uhurhu mamuji goranni na pansing in. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear layakni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha na pamalumkon sagala na boritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagouan. Na mansortalihon bam dear layak ampa idop ni uhur. Na pabonsurhon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk nang murdaha. Jahowa do na mambahen hapintoron. Anjaha na pasintongkon uhum bani halak na hona dorun. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur. Ibagas toru ni uhur mangindo hanami hu Bamu. TonduyMu ma na manggoki uhur ronsi pingkirannami, ase margogoh hanami manangihon Ham, anjaha mangkagoluhkon hataMu na pansing in. Ase lambin talar buah-buah na madear humbani hadirionnami. Balosi Ham ma hanami, marhiteihon AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani pujian rohani na marjudul Ham do Tuhan, na ipandu ni sektor 2. Ase riap ma homa hita mandodingkon, hita na i gareja on, ronsi age hubani nasiam kuria ni Tuhan na hun rumah. kasih ma Bamu Ham Naibatangku, sai pujionku ma goranMu na mapansing in. Jesus in, Tuhan in, Haleluya, Amen. Hita Ham Tuhan, hubani na boi pangaduanki. Hita Ham Tuhan, hubani na boi batar-batar Jalo Ham ma halani holongMu, sai paluah humbani dousangki. Jesus in, Tuhan in, urupi ahu, o Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Ham Naibatangku, sai pujionku ma goranMu na mapansing in. Jesus in, Tuhan in, Haleluya, Amen. Tarima kasih ma Bamu Ham Naibatangku, sai pujionku ma goranMu na mapansing in. Jesus in, Tuhan in, Haleluya, Amen. Jesus in, Tuhan in, Haleluya, Amen. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dousanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur roh do hanami hu Bamu, mamboan hagalekonnami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai patut do hanami hona ringisMu, Ham Tuhan, idop ma uhurMu bennami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami. Janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Bueinan do ipake hanami panorang mamingkirhon dirinami sandiri, marimbang mamingkirhon na hinarosuhkon ni uhurMu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bennami. Sonari iboban hanami do haganup dosanami hu lobeimu, irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayonmu, ase boi hanami mandalankon hatamu. Janah bere Ham ma Tonduymu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bennami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhiteihon ni Haleluya nomor 459, O Tuhan tiap jam, na binobahon ni sektor tolu. Ase riap hita haganupan hita na i gareja mandodingkon, sonai age humbani nasiam kuria ni Tuhan na hun rumah. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haleaban marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, sonari masukanta acara khusus na parlobei ai ma refleksi 29 tahun GKPS Jemaat Cijantung, dob ai holi na paduahon persembahan pujian Jahowa do Sibaloson Nami, humbani keluarga PHMJ pakon pendeta, dob ai na patoluhon holi tingting atap pe warta jemaat, dob ai na paopatkon tonggo syafaat. Shalom Bapa Inang na maposo dan anak sekolah minggu. Segala puji dan syukur hanya bagi Tuhan Yesus Raja Gereja yang melayakkan kita bersekutu pada saat ini. Dalam ibadah syukur kita sebagai jemaat Tuhan, kita tidak hanya melihat dan melakukannya ketika kita merasa mampu atau keadaan kita memungkinkan. Namun lebih dari situ, dalam suasana dan kondisi sulit sekalipun, kita ingin menunjukkan rasa syukur atas penyertaan-Nya. Perjalanan selama 29 tahun adalah waktu yang panjang. Kita patut bersyukur kepada Tuhan atas perjalanan sejarah beriman sebagai GKPS Jemaat Cijantung yang telah menghasilkan warga jemaat seperti apa adanya kita sekarang. Untuk itu, dalam kebersamaan kita sekarang, marilah dengan ucapan syukur kita berterima kasih kepada Tuhan, sembari merenungkan firman Tuhan dalam Amsal 9 ayat 11, "Karena oleh hikmat umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah." Oleh karena itu, mari mendengar refleksi jemaat GKPS Jemaat Cijantung dalam merayakan kasih Tuhan selama 29 tahun jemaat ini di masa pandemi. Setiap kali berulang tahun, selalu ada harapan agar jangan hanya usia kita, tetapi juga hikmat kita bertambah. Seperti kata penulis Amsal, karena jangan hanya oleh kodrat, tetapi juga biarlah oleh hikmat umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Kiranya persekutuan, pelayanan, dan kesaksian semakin berjalan sehingga kita tetap menjadi gereja pembawa berkat dan kepedulian dalam situasi apa pun. 9 tahun, kita juga diingatkan oleh hikmatnya bahwa persekutuan kita bukanlah sesuatu yang mudah, apalagi yang murah. Selalu ada harga yang sepadan dan yang harus dibayar untuk mengikut Kristus. Komitmen kita kepada kesatuan kita sebagai jemaat GKPS Cijantung menuntut pengorbanan. Tanpa pengorbanan, kita tidak mungkin menjadi gereja yang setia kepada tugas panggilannya untuk menyatakan kasih-Nya. Dalam usianya yang ke-29, sebagai GKPS Jemaat Cijantung, kita pun diingatkan oleh hikmatnya bahwa Tuhan menghendaki agar keberadaan kita biarlah semakin bermakna dan semakin bermanfaat, bukan hanya ke dalam, tetapi juga keluar diri kita. Bukan hanya pada masa yang lalu, tapi juga hari ini dan masa yang akan datang. Kita juga dipanggil Tuhan untuk menaruh masyarakat, bangsa, dan negara kita di hati kita, supaya pada gilirannya mereka pun akan terpanggil untuk menaruh kita, gerejanya, di hati mereka. Sambil menaikkan segala syukur, puji, dan hormat kepada Allah dalam Kristus yang dengan hikmatnya telah memimpin perjalanan hidup kita sebagai GKPS Jemaat Cijantung yang sudah berusia 29 tahun, marilah kita menetapkan komitmen kita untuk terus berjalan ke depan dalam langkah-langkah yang semakin satu dan semakin berhikmat, supaya keberadaan GKPS Jemaat Cijantung dapat menjawab berbagai tantangan yang ada di hadapannya. Dengan demikian, kehadiran gereja ini sungguh-sungguh dapat dirasakan semakin bermakna dan bermanfaat bagi kita sendiri, masyarakat, bangsa, dan negara kita, Indonesia. Tentu kita tidak boleh berpuas diri dengan semua yang sudah kita hasilkan. Masih banyak yang harus dikerjakan bersama, baik untuk menghasilkan hal-hal baru maupun untuk menyempurnakan yang sudah ada, karena tidak ada capaian kita yang dapat diklaim sempurna untuk selamanya. Kita perlu menyadari bahwa lamanya kita menyatu tidak dengan sendirinya berarti semakin mudahnya kita bersepakat. Perbedaan di antara kita selalu ada dan malahan tidak perlu dilenyapkan. Yang perlu adalah mempertahankan dan membangun terus semangat saling menguatkan, saling mengingatkan, serta saling menyembuhkan dalam menjalani hidup di rumah bersama ini. Dalam usia GKPS Jemaat Cijantung yang ke-29 ini, sebagai Gereja Kristen Protestan Simalungun Jemaat Cijantung, kita bukan hanya mengingat ulang hikmat Tuhan yang sejauh ini telah menuntun perjalanan hidup kita, tetapi kita juga terus membuka diri terhadap tuntunan hikmat-Nya dalam perjalanan hidup kita ke depan. Dengan segala permasalahan dan tantangannya, khususnya selama kurang lebih 1,5 tahun telah kita jalani dan lalui bersama. Kita bukan hanya mengingat ulang hikmat Tuhan yang sejauh ini telah menuntun perjalanan hidup kita, tetapi kita juga terus membuka diri terhadap tuntunan hikmat-Nya dalam perjalanan hidup kita ke depan. Dengan segala permasalahan dan tantangannya, khususnya selama 1,5 tahun telah kita jalani dan lalui bersama. Namun, kita percaya bahwa Tuhan Yesus, Raja Gereja, akan selalu menuntun perjalanan gereja-Nya dalam segala tantangannya. Selamat ulang tahun GKPS Cijantung yang ke-29. Tuhan Yesus memberkati. Persembahan pujian, Jahowa do sibalosan nami. Sangkut mantongtong pardalanan. Hita Ham Tuhan, batar-batar na totap, pangaduan hita i goluh on. Ham ma ale Tuhan, sai tontu Ham ma bani dalan na gok parharani. Sai dong Ham gomos tanganmu, sangkut mantongtong pardalanan. Hita Ham Tuhan, batar-batar na totap, pangaduan hita i goluh on. Hita Ham Tuhan, batar-batar na totap, pangaduan hita i goluh on. Shalom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu. Selamat ulang tahun GKPS Cijantung pa-29 tahunkon. Tangar hita ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon banta minggu on. Na parlobei, sermon majelis, ai ma sermon lokal bani ari Selasa, tanggal 28 September 2021, ipungkah jam 19 WIB melalui Zoom. PA nasiam seksi inang bani ari Rabu, tanggal 29 September 2021, ipungkah jam 19 WIB, petugas ni inang sektor tolu melalui Zoom. Jadwal latihan singer ibaen do setiap ari Sabtu jam 4 sore, marianan i gareja. Ibadahta sadari on ai ma pesta ulang tahun kuria GKPS Cijantung pa-29 tahunkon. Jadi halani ai niombah sikolah minggu pakon katekisasi sidi bergabung do bani ibadahta. Jadi sidea bergabung melalui Zoom. Partonggoan keluarga. Na manjabui partonggoan gabungan bani tanggal 1 Oktober 2021, ai ma kuria hun sektor opat, keluarga Bapak Jaumum Sumbayak boru Purba, na mandangi-dangi bani partonggoan ai, ambilan ai ma pendetata Pendeta Jameldin Sipayung, agenda sintuanta Sintua Lumbang Sitopu, doding sintuanta Sintua Benauli Tondang, tonggo sapaat sintuanta Sintua Albano Sinaga, na mambasa parmahan na madear pakon tonggo suhut, ai ma keluarga Bapak Jaumum Sumbayak, inang boru Purba. Berita huria. Pemberkatan pernikahan. Akan diadakan pemberkatan pernikahan kepada Reka Imelda Saragih, niombah ni Bapa Sintua Jenri Malson Saragih ondi, tinubuhkon ni inang Rosmiana Purba hun kuriata GKPS Cijantung, pakon tunanganni Kepler Julian Panggabean, anak ni Bapa Sihol Parulian Panggabean, tinubuhkon ni inang Ida Iani Manalu ondi, hun kuria HKBP Cipayung Cilangkap, bani ari Sabtu tanggal 9 Oktober 2021 i HKBP Cilangkap Cipayung. Janah on ma tingting na parlobei. Kita doakan supaya kedua calon yang akan menerima pemberkatan pernikahan beserta keluarga selalu dilindungi Tuhan Yang Maha Kuasa. Na selanjutni, panitia ucapan syukur 29 tahun Kuria GKPS Cijantung. Dalam rangka mensyukuri 29 tahun GKPS Cijantung, domma terlaksana kebaktian pujian rohani KPR bani ari Jumat tanggal 24 September 2021. Sonai homa pakon pembagian paket sembako hubani kuria ai ma 48 paket, dan bingkisan kasih kepada anak sekolah minggu sebanyak 135 bingkisan pada hari Sabtu tanggal 25 September 2021. Dan hari ini, Minggu 26 September 2021, ilaksanahon hita ai ma ibadah pakon pesta ucapan syukur 29 tahun Kuria GKPS Cijantung. Jadi setelah ibadah on adong do holi lanjutan ni acaranta, ai ma acara ulang tahun, na ipandu ketua-ketua seksi, ketua seksi kategorial i kurianta on, dan ada door prize yang sangat menarik yang disediakan oleh panitia. Teknis ni holi seksi acara ma na patugahkon, tapi hubani nasiam na i rumah, songon na adong tugah-tugah hubani nasiam, per keluarga do holi iundi door prize on. Jadi goran ni Zoom na ibahen bani link Zoom, ibahen ma humbani keluarga A, keluarga B. Sonai ma holi untuk penarikan door prize ai. Na selanjutni pertukaran mimbar PHMJ dan guru sekolah minggu GKPS Distrik 7. Sadalan hubani program pelayanan GKPS Distrik 7, ibahen do pertukaran mimbar pengurus harian Majelis Jemaat atau PHMJ pakon guru sekolah minggu. Na mangidangi hu kurianta ai ma PHMJ pakon guru sekolah minggu hun GKPS Kana. Janah PHMJ pakon guru sekolah mingguta mangidangi hu GKPS Depok. Pendataan jemaat. Untuk kelengkapan data yang diperlukan untuk aplikasi kesekretariatan na dob ibahen Resort Cikoko, hubani hita na lape mangisi Google Form atap pe melalui WhatsApp mangisi formulir, ase dear ma isi hita ai, ase boi dapot hita data ni hurianta. Targetta ai ma akhir bulan September on. Jadi on domma i akhir bulan September, na domma masuk hubannami ai ma 133 KK. Hun sektor 1 ma ai 35 KK, sektor 2 32 KK, sektor 3 34 KK, sektor 4 32 KK. Na selanjutni, fundraising Distrik 7 pakon olop-olop Resort Cikoko. Untuk mendukung fundraising Distrik 7 na marjumlah 15 juta, pakon malas ni uhurta marhitei pesta olop-olop Resort na marjumlah 25 juta, dear ma ase dukung hita acara on marhitei toktok riap per kepala keluarga sitikan 250.000 rupiah. Boi do icicil das hubani bulan Desember on. Na domma masuk hubani bendaharanta ai ma na marjumlah 148 KK. na marjumlah 66 KK humbani hita haganupan kuria GKPS Cijantung. Jadi on pe harap do uhur ase haganupan homa hita kuria GKPS Cijantung berpartisipasi bani acara on. Hubani nasiam na marulang tahun bani minggu on, jemaat pakon majelis jemaat mangkatahon selamat ulang tahun ma hubani nasiam. Tuhan Yesus ma memberkati. Berita keuangan. Untuk kas jemaat, saldoni 28.165.668 rupiah, pemasukan 3.989.750 rupiah, pengeluaran 2.350.000, saldo akhir 29.805.418 rupiah. Kas kantor pusat, saldo awal 4.363.000 rupiah, pemasukan 1.946.750 rupiah, saldo akhir 6.309.750 rupiah. Kas badan seksi pakon tumpuan, saldo awal 143.469.248 rupiah, pemasukan 4.662.500, pengeluaran 9.050.000 rupiah, saldo akhir 139.081.748 rupiah. Kas fundraising pakon olop-olop resortta, saldo awalni 20.610.000 rupiah, pemasukan 700.000, pengeluaran 14 juta, saldo akhir 7.310.000 rupiah. Jadi duit ni hurianta totalni das hubani sadari on saldo akhir 182.506.916 rupiah. Sonai ma tingting na masa pakon sipamasaon pakon keuangan i hurianta andohar ipasu-pasu Tuhan mardalan ibagas na dear, janah marpasu-pasu homa hubani hita haganupan na dob marsibere-bere, ase tambah ma berkat malas ni uhur hubanta bei. Tarima kasih ma. Pasada hita uhurta, ase martonggo hita. 29 tahun na salpu, ipatupa Ham do juak-juakmu Bapa na i surga, laho pasautkon sura-suramu mambahen kuria GKPS Cijantung on. Janah ibagas hasadaon, sada ni uhur orang tua nami na ipatupa Ham, ibagas panriahan na dear, janah hapentaran na humbamu ale Bapa. Saut do sura-suramu, janah jongjong GKPS Cijantung sampai bani panorang on. Bapa ni surga, orang tua nami sebagai pendiri, pencetus, laho pasautkon sura-suraMu ale Bapa. Na rap dope hanami markuria i GKPS Cijantung on. Pakon orang tua nami na dob parlobei ialop Ham hu tongah-tongah nami. Tarima kasih ma Bapa sombah nami hu Bamu. Ibagas perjuangan sidea, ibagas gogoh na humbaMu, TonduyMu na pansing, na mangkasomani sidea, age pe ibagas pardalanan laho pasautkon sura-suraMu. Adong perbedaan pendapat. Tapi halani TonduyMu na pansing do marhorja i tongah-tongah ni sidea, janah saut ma sura-suraMu ale Bapa na i surga. Halani ai bani panorang on Tuhan, kuriaMu GKPS Cijantung mangkamalaskon bani parjongjong ni kuriaMu 29 tahun sampai bani panorang on. Malas uhur nami marhitei panitia na ibentuk sadari on, marmalas ni uhur hanami Tuhan, mamuji pasangapkon goranMu na mapansing in. Bani na martumpu hanami i gedung gereja on, sonai age kuriaMu na mandihuti perayaan kebaktian bani sadari on, nahan rumah melalui media Zoom. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu ale Bapa. Age pe songon na manlanglangi bani na masa bani panorang on bennami, pandemi Covid-19 on, tapi ibere Ham do Tuhan hikmat, hapentaran, lang boi lang marmalas ni uhur hanami, age pe masa pandemi Covid-19 on. Bere Ham do hapentaran hubani panitia, ase boi irayahon hanami malas ni uhur on, 29 tahun parjongjong ni kuriaMu GKPS Cijantung. Tarima kasih ma Bapa. Itonggohon hanami orang tua nami sebagai pendiri, pencetus ide pasautkon sura-suraMu Tuhan GKPS Cijantung on. Age na rap dope hanami i kuria on, marpasu-pasu ma Ham Tuhan bani sidea. Ibagas usia na lansia, na rentan bani usia Tuhan, parnaboriton. Tapi pos do uhur nami, ibere Ham do gogoh hubani sidea, laho mandalani ari-ari ni goluh ni sidea ibagas gogoh na humbaMu Tuhan. Ase tongtong ma sidea orotkon diri ni sidea, Tonduy Na Pansing ma na manggomgomi mangkasomani sidea. Sonai age keluarga ganup na mendukung bani parjongjong ni kuria on, pendiri ni GKPS nami on, tongtong ma Ham Tuhan rap sidea, marpasu-pasu ma Ham. Malas ni uhur ni kuria nami Tuhan, janah perkembangan ni kuria on, baik ai pertambahan anggota kuria melalui generasi, atap pe melalui perpindahan hasoman nami han kuria na legan, bergabung hanami i GKPS Cijantung on. Bapa ni surga, pasada Ham uhurnami, ase rap hanami membangun, baik membangun fisik ni kuria on, pakon membangun haporsayaonnami pakon Ham Tuhan Jesus Kristus. Secara khusus itonggohon hanami lembaga atap pe tumpuan na ibaen kuria GKPS, ase bani kuria GKPS Cijantung on pe adong do lembaga atap pe tumpuan ai, Tuhan. Halani ai bani momen 29 tahun GKPS Cijantung on, itonggohon hanami seksi sekolah minggu, anak sekolah minggu pakon parguru manaksihon. Bapa ni surga, on do generasi ni garejanami. Age pe terhalang bani martumpu anak sekolah minggunami bani kegiatan kebaktian, tapi ibere Ham do hapentaran, ibere Ham do sarana media laho padaskon puji-pujiannami hu Bamu melalui media Zoom. O Bapa, marpasu-pasu ma Ham bani ganup anak sekolah minggunami pakon parguru manaksihon. Bani goluh na laho sihadapi sidea, marbanggal ma sidea ibagas kuasa-Mu, Tonduy Napansing ma tongtong rap pakon sidea. Ase jadi jolma na marguna on i lobei-Mu tarlobih, Tuhan, sonai age i lobeinami jolma. Tonggohon hanami do homa seksi na maposo hanami. Sonai age na i masa kuliah atap pe pendidikan. Sonai age na dob dapot horja. Sonai age na lagi manorihi horja. Sonai age na paimahon rongkap, ale Tuhan. Marondos hanami hu Bamu, sai pasaut Ham ma sura-sura ni na maposonami. Sai malas uhurnami, Tuhan, laho mandalani goluh na ibere Ham hubennami. Sonai age na maposonami, Tuhan, na patut untuk berkeluarga. Sabar do hanami, Tuhan, paimahon, marpangarapan pakon Ham, bereon-Mu do na dear tiba panorangni. Sonai age pengurus na marmahani seksi sekolah minggu pakon na maposo, Tuhan. Sai bere Ham ma hikmat, bijaksana, hapentaran na humbamu. Sai boi sidea marmahani seksi atap pe tumpuan na ibere Ham hubani tanggung jawab hubani sidea, Tuhan. Parmaloi Ham sidea, pasu-pasu Ham pingkiran ni sidea, janah keluarga ni sidea pe tongtong ihasomani Ham. Boan hanami do homa, ale Bapa, seksi inang, na marmahani ganup inang i kuria on. Dengan segala persoalan rumah tangga na ihadapi sidea, dalam mendidik anak, pabanggalhon anak, pakon ganup tanggung jawab na ibere Ham bani sidea. Holong atei-Mu, Tuhan, sai marpasu-pasu ma Ham bani ganup inang i kuria on. Sonai age pengurus ni seksi inang, bere Ham homa hapentaran na humbamu. Tonduy-Mu na pansing ma mangkasomani sidea, laho manlugahon tumpuan ni seksi inang on, ase boi marsasadaon sidea sebagai sarana tempat laho mamuji pasangapkon goran-Mu na mapansing in. Sonai age itonggohon hanami homa tumpuan ni seksi bapa i kuria on. Ganup bapa na bergabung bani seksi bapa, Tuhan. Sonai age na lape boi bergabung, pasada Ham uhur ni sidea, Tuhan. Ase melalui seksi bapa on, sebagai sarana sidea hanami bapa martumpu na laho mamuji pasangapkon goran na mapansing in. Marpasu-pasu ma Ham Bapa hubennami bapa ganup i kuria on. Sonai age pangurus, ganup na terlibat bani kepengurusan ni bapa, na laho marmahani seksi bapa on. Bere Ham hapentaran, hikmat bijaksana na humbamu. Bere Ham homa hasabaron, laho manlugahon seksi bapa on. Marpasu-pasu ma Ham ale Bapa. Tonggon hanami do homa tumpuan Naomi, inang na mabalu, pakon bapa na mabalu, ase Ham ma tongtong na mangkasomani sidea. Sebagai orang tua na laho membimbing niombah, pabanggalhon niombah, Tuhan, pangurupion-Mu do tongtong iharapkon hanami hubani sidea, orang tua nami, inang Naomi pakon bapa na mabalu. Ase tongtong manramoti Ham sidea, pasu-pasu Ham sidea. Bere Ham hapentaran, bere Ham hikmat, janah ase ipaorot diri ni sidea hu-Bamu ale Bapa. Sonai age kepengurusan ni inang Naomi pakon bapa na mabalu, tongtong ma iondoskon hanami hu-Bamu, ase Ham ma na mangajari, na mambimbing sidea laho manlugahon tumpuan Naomi pakon bapa na mabalu. Sonai tonggohon hanami Bapa tumpuan lansia, orang tua nami na dob lansia, bani rentan ni parangkulaon ni sidea bani naborit. Tongtong do hanami marondos hu-Bamu ale Bapa, ase Ham ma mangkasomani sidea bani masa lansia ni sidea, bani pardalanan ni goluh na ibere Ham hubani sidea, ase rapkon Ham ma sidea Tuhan. Jolom Ham tangan ni sidea, ase tongtong orot sidea bani goran-Mu na mapansing in, na tongtong marpangarapan bani hagoluhan na sadokah ni dokahni humbamu. Janah bere Ham malas ni uhur bani sidea pakon keluarga ni orang tua nami na dob lansia. Tonggohon hanami do homa Bapa majelis jemaat i kuria-Mu on, pakon PHMJ, pakon badan na mendukung bani kegiatan pelayanan i kuria on. Pasada Ham uhur nami majelis, laho manlugahon mamboan na dear kuria-Mu on, ase malas uhur ni jemaat-Mu i kuria GKPS Cijantung on Tuhan. Bahat do hahurangan nami, tapi mangajamkon holong-Mu, idop ni uhur-Mu, porsaya do hanami, boi do ipadalan hanami on ganup marhite mangiring-iring-Mu, marhite na ibere Ham Tonduy Napansing hubennami majelis, PHMJ pakon badan-badan na adong bani kuria on, ase pargogohi Ham hanami Tuhan. Sonai age pandita nami na adong i Resort Cikoko on, na malayani rap pakon hanami jemaat Cijantung, marpasu-pasu ma Ham bani sidea, sonai age keluarga ni sidea. Teristimewa Tuhan, hubani panitia pesta ulang tahun 29 tahun on GKPS Cijantung, marhite majelis jemaat PHMJ domma itodoh sidea. Janah tongtong do sidea bertanggung jawab Tuhan. Na ibere Ham gogoh, hikmat, hapentaran na humbamu. Janah boi mardalan bani ganup acara, rangkaian acara, bani ganup persiapan, pakon KPR na dob ilaksanahon bani tanggal 24 September na salpu. Janah ganup persiapan sampe puncakni bani sadari on Tuhan. Na ibere Ham do pasu-pasumu hubani sidea. Bere Ham do kemampuan bani sidea. Marsada ni uhur panitia ganup laho manranggi mangkoseihon acara pesta ulang tahun kuria on. Tarima kasih ma Bapa, ganup panitia na terlibat, ganup-ganup seksi acara, ganup na lang targorani hanami, ase marpasu-pasu ma Ham bani sidea ale Bapa. Tarima kasih ma Tuhan, itonggohon hanami do rumah ibadah, gedung gereja nami on, ase Ham ma tongtong na mamasu-masu. Fisik benda mati do on, tapi sarana nami do on laho martumpu, laho mamuji pasangapkon goranMu na mapansing in. Sonai age bani lingkungan nami, lingkungan ni gereja nami. Na adong perbedaan haporsayaon bennami, tapi bere Ham toleransi, bere Ham holong, saling menghormati bani ganup tetangga nami i lingkungan ni gereja nami on. Ase marpasu-pasu ma Ham homa Tuhan bani sidea. Bapa ni surga, ihamalaskon uhur nami ma sadari on, na tongtong do Ham rap pakon hanami, laho marmalas ni uhur, laho marpesta dalam rangka ulang tahun 29 tahun parjongjong ni GKPS Cijantung. Tarima kasih ma Tuhan, sombah nami hu Bamu. Hasangapon ma Bamu Naibata i babou, janah damei surgawi ma tongtong bere Ham hu bennami kuriaMu, na adong i gareja on, sonai age na adong i rumah, sonai age na lang boi dope mandihuti acara malas ni uhur on. Tarima kasih ma Tuhan, sempurnahon Ham ma tonggo nami on, marhitei AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, ipadas hanami tonggo elek-elek nami. Amen. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, laho manjalo hata ni Tuhanta na pinadas ni panditata Prasesta Distrik 7 on, ase mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 490. Sonang rapkon Jesus in na binobahon ni sektor 1. Riap hita mandodingkon, nasiam na hun rumah ronsi age hita na adong i gareja on. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam. Domma 29 tahun parjongjong ni kuriamu on GKPS Cijantung on. Hatamu ma na gabe rigapan bani naheinami anjaha panondang bani dalannami. Ibagas Kristus Jesus Tuhan in. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Malas uhur, terpuji Tuhan, sanggah masuk nongkan ai hubagas gereja on, saya disambut dengan piket melalui termogan, diukur suhu tubuh 35,6, memakai hand sanitizer, social distancing, janah au domma vaksin dosis kedua. Hujamin das hubani ombas on sehat jasmaniku. Karena itu izinkan saya, Bapak Pendeta kami, Bapak PHMJ melalui Bapak Porhanger, saya buka masker saya. Hata ni Tuhan ondos hubanta bani ulang tahun GKPS Cijantung na pa-29-tahunkon. Ai ma humbani surat ni Paulus hubani Pilemon, bindu 1 ayat 8 das hubani 17, sonon ma ihatahon. Pangindoan pasal si Onesimus. Halani ai, age pe barani do namin ahu ibagas Kristus mamarentahkon bamu mambahen na patut, tapi dearan ma halani uhur holong ahu mangindo bamu. Au si Paulus sada halak na dob matua, na targari nuan halani Kristus Jesus. Ase huelek-elek ma ham pasal si Onesimus, anakku ibagas Kristus, na hutubuhkon sanggah na tartutup on ahu. Seng marguna hinan ia bamu, tapi sonari marguna ma bamu age bangku. Husuruh do ia mulak bamu, tampuk ni atei-ateihu do ia. Sihol do namin jolomanku ia, ase gantihmu ia laho patorsa-torsahon ahu, na tartutup on halani Ambilan na madear in. Tapi seng ra ahu mambahen age aha pe, anggo seng humbani dear ni uhurmu. Ase ulang ma songon paksaan dear ni layakmu, tapi humbani rosuh ni uhurmu ma. Ra ase sirang pe ia tongkin humbamu, ase lalap do ia bamu. Seng be songon sada jabolon, tapi lobih ma humbani jabolon, ai ma sanina na hinaholongan. Tarlobih hubangku, tontu lobihan ma bamu ibagas daging ampa ibagas Tuhan in. Ase anggo huanmu do ahu ihira ham, jalo ham ma ia songon ahu. Ai ma dasni. Salom ma hubanta haganupan. Anggo huhatahon selamat ulang tahun GKPS Cijantung yang ke-29, balos nasiam, hidup dalam keluarga Kristus. Boi, age nasiam, bapa inang, pemuda, remaja, sekolah minggu yang mengikuti ibadah on melalui live streaming di rumah. Anggo huhatahon selamat ulang tahun GKPS Cijantung yang ke-29, hidup dalam keluarga Kristus. Boi do? Selamat ulang tahun GKPS Cijantung yang ke-29. Songon na putus-putus ujung ni nongkan ai tene. Kita ulang sekali lagi. Selamat ulang tahun GKPS Cijantung yang ke-29. Terima kasih, terpuji ma Tuhan. Ada kata-kata bijak mengatakan seperti ini. Jangan hapus persaudaraan karena kesalahan. Hapuslah kesalahan karena hati persaudaraan. Jangan hapus persaudaraan karena kesalahan, tapi hapuslah kesalahan karena hati persaudaraan. Siapa yang tidak punya masa lalu dan dipersiapkan untuk masa yang akan datang? Paulus punya masa lalu dengan hajongjongan sebagai Saulus. Pilemon juga punya masa lalu. Onesimus juga punya masa lalu. Pilemon orang yang taat, pekabar Injil, dia cukup dekat dengan teman sepelayanan kepada Paulus, memiliki harta kaya, tapi pada saat dia ikut melayani, dia merasa dirugikan dan dikhianati. Kemarahan itu terjadi dalam kehidupannya. Karena apa? Onesimus yang seharusnya dia pakai sebagai hamba, jabolon yang harus tinggal di rumahnya, budak hamba yang harus mengabdi kepada Pilemon seumur hidupnya, merugikan Pilemon. Dia membuat kesalahan yang besar, menjual barang milik Pilemon dan melarikan dirinya. Boi ipikiri hita, Bapa Inang, jika sahabat karibmu, orang terdekatmu, suami atap istri dalam hidup rumah tangga mengkhianati kita, bagaimana amarah? Bagaimana sikap kita ibagas haganupan ai? Peraturan Romawi, jika seorang budak jabolon lari dan meninggalkan tuannya dengan merugikan tuannya dan tidak mengabdi dengan sepenuhnya, apabila dia ditangkap, dia harus dihukum dan diberikan merek stempel cap di lengan kanannya dengan bentuk huruf F, fugitivus, yaitu seorang pelarian, ke mana pun dia tidak bisa lewat. Onesimus mengalami hal itu, nasiam hasoman. Walaupun strata kehidupan mereka berbeda, tapi dia sudah merugikan, membuat cacat hati Pilemon dalam kesebersamaan melalui hidup mereka. Tapi masa lalu Onesimus dirubah Tuhan dengan baik. Masa kekelaman, masa kejahatan Onesimus itu berubah drastis dengan baik. Karena apa? Dia berjumpa dengan Tuhan melalui Paulus. Paulus menangkap Onesimus. Paulus merubah dan menobatkan Onesimus. Dia mengatakan bahwa Onesimus itu adalah anakku yang kudapatkan selagi aku masih di penjara. Pilemon 1 ayat 10. Onesimus ini adalah buah hatiku. Onesimus ini adalah saudara yang kukasihi. Anggo maruji-ruji hita, 29 tahun yang lalu GKPS Cijantung ini pasti banyak sekali suka dan duka yang dialami oleh orang-orang tua kita. Founding father na pajongjongkon gereja on. Pasti ongga do sidea paseksuk, pasti ongga do sidea berbeda pendapat, pasti ongga do sidea mengalami hal-hal yang pelik dan sulit. Tapi mampukah melalui hidup sebagai keluarga Kristus, kesalahan itu dihapus dengan hati persaudaraan? Karena mampunya founding father, stakeholder GKPS Cijantung, maka sampai saat ini GKPS Cijantung berdiri luar biasa dengan terang kasih Tuhan. Amin. Anggo sompat ma idingat-dingat na ulang na sapari, idingat-ingat ma haganupan kesalahan, kekurangan, kebobrokan yang lain dalam hidup ini, kita tidak bisa duduk bersama. Karena apa? Semua punya tikas. Karena apa? Semua punya kesalahan. Karena apa? Semua pernah menyakiti satu dengan yang lain. Kuasa Injil yang sudah 29 tahun berdiri kokoh di tiang-tiang gereja Cijantung ini membawa kita mengubah karakter kita. Lang be hita songon halak sapari menyimpan amarah dendam sampai lubuk hati yang paling dalam. Kita berani transparan, kita berani terbuka, salah do ho ambia. Kita arahkan dia untuk baik. Kita arahkan dia untuk bersama-sama kembali kepada apa yang disurahon Naibata, hidup dalam family in God. Keluarga Kristus. Paulus mengedukasi Pilemon sebagai anggo teks on mangkatahon, orang yang tua. Sebenarnya berani aku mamodahkon, berani do au namin ibagas Kristus mamarentahkon hubamu sonaha do mambahen na patut, tapi saya tidak lakukan. Injil yang menerangi kehidupan Paulus untuk memediasi, merekonsiliasi hubungan yang kurang baik antara Pilemon dengan Onesimus, dia pakai dengan kerendahan hati. Bukan jalur intervensi, bukan jalur pemaksaan ataupun intimidasi, tapi dia memakai jalur cinta kasih Kristus laho pasadahon sidea. Itu sosok kematangan. Domma matua au. Dalam bahasa aslinya, I'm old man, eldest. Saya ini sudah tua. Saya punya pengalaman, saya punya kematangan rohani, saya punya kebijakan dalam kebijaksanaan. Anggo bani peribahasa bahasa Indonesia, tua-tua keladi. Semakin tua, semakin rohani. Ya ulang homa songon na ibotoh nasiam dah, anggo ai do na huambilankon, aha pala. Tua-tua keladi, ih, semakin tua semakin menjadi, sedo ai. Tua-tua keladi, semakin tua semakin rohani. Amin. Itu yang diedukasi Paulus hubani Pilemon. Pengalamanku pelik, pengalamanku sulit. Aku dipenjara karena Kristus. Karena itu, jangan nodai dirimu karena kesalahan Onesimus yang kecil itu. Terima dia. Anggo ihatahon marhitei Matius 18 ayat 22, nini Petrus hubani Jesus, Tuhan, sibar piga hali do sasapanku sala ni hasoman na mardosa dompak ahu? Balos ni Jesus sonaha do? Pala do pitu hali, Tuhan, nini Petrus. Jesus mambere balos bani Matius 18 ayat 22. Nini Jesus dompak si Petrus, 70 hali pitu. Ai ma tanda ni GKPS Cijantung sudah memasuki fase oldest, sudah matang, sudah rohani, sudah memang bijaksana dalam kehidupan bergereja. Lang halani berbeda pendapat, kita tidak bisa duduk bersama. Jangan karena berbeda prinsip, berbeda dalam keahlian, talenta na adong banta, kita tidak bisa bersama-sama pataridahkon persekutuan dan pelayanan berdampak di tongah-tongah GKPS Cijantung on. Anggo dos do haganupan hita, haru do homa bapa inang dah. Dos bohitta, yo. Dos jambulan, dos haganup, casingnya sama semua. Bingung ma nasiam, na ija do Pandita John Ricky Purba, na ija do Pandita Oberlin pakon Pandita Dendi. Halani aha? Mirip seperti pinang dibelah dua. Tapi karena berbeda-beda itu, kita bisa memperlihatkan bahwa perbedaan itu adalah sebuah kekayaan dalam kebijakan. Halani ai bapa inang, bani konteks kehidupan keluarga, pasti kita pernah menyakiti. Lang hubotoh nongkan ai hita bapa on, bani ulang tahun on tersakiti do inang. Halani dokah sidea marbulang i rumah. Tersakiti do sidea halani dokah sidea mempersiapkan segalanya. Lalap do ho. Nongkan ai pe do manguatahon songon borong-borong in hita bapa. Huahap bapa na hadir bani panorang on i gereja on, lang adong na sonai ai hubani parsonduk ni inang hinaholongan ni uhurni. Amin. Sadari on, patar lape tontu. Kenapa seperti itu? Halani maningon boi do hita memperlihatkan bahwa kita ini adalah matang di dalam rohani yang sudah menerima kabar keselamatan. Matang di dalam iman karena kita sudah menerima Injil haluahon i tongah-tongah goluhta. Anggo lalap do hita sonon-sonon terus, songon na ijai ai, aha ma hasurunganta, sudah gereja 29 tahun di sini. Bersahabat, Bapa Inang, bukan karena harta dan jabatan. Banyak orang seperti itu. Tapi bersahabat karena cinta kasih dan kebersamaan. Anggo songon na beteng do ai marga Purba, bapa anggingku do ai, bapa tongahku do ai, ningku do. Anggo songon na beteng boru Purba, ia amborungku do ai, botongku do ai, ningku do. Tapi anggo songon na sonaha-sonaha, pag do hita mangkatahon ai botonta, pag do hita mangkatahon ai saninanta, pag do hita mangkatahon ai bapatuanta. Kita harus berani menunjukkan kualitas kita, bahwa kita bersama, kita bersahabat, huan-huan ni Kristus do hita, kita tidak memandang harta dan jabatan dalam kebersamaan di dalam cinta kasih yang Tuhan nyatakan. Ase Bapa Inang hita haganupan, permohonan grasi yang dikatakan oleh Paulus kepada Pilemon ini ingin menyampaikan bahasa Pilemon, anggo manggila langkam nini songon bani Epesus 4 ayat 26, ulang ma mardosa. Iboto nasiam do manggila ibagas dosa? Marah mengutuk, marah menghujat, marah berkata yang tidak pas dalam kehidupan, marah tapi tidak sesuai dengan kebenaran dalam kehidupan ini. Halani ai anggo manggila ham, ulang pala sampai sundut mata ni ari lang mintop ringis ni uhurmu. Sudah beberapa lama Pilemon mengalami kemarahan dengan pengkhianatan Onesimus. Jalo ma ia. Memang dulu dia tidak berguna. Arti Onesimus itu berguna. Dulu dia tidak berguna, Pilemon. Sekarang dia berguna. Diperhadapkan dalam kehidupan kita. Anggo mardosa hita hubani Naibata, kita mengkhianati Tuhan dalam kehidupan kita, kita mardosa hubani haganupan hasoman tarlobih sindohorta, kita tidak berguna. Tapi pada saat kita mau introspeksi diri, kita mau meruji-ruji, kita mau manopotkon dosanta hubani Naibata, yang tidak berguna menjadi berguna. Yang tidak dipakai menjadi dipakai. Sehingga kita berani mangkatahon, ise do au Tuhan i lobei-lobeimu. Anggo adong na marsalah tolu halak ibagas parhasomanon, si A, si B, si C, pasintik ma si A pakon si B, roh ma si C mangkatahon hubani si A, domma i lombiah, lang pala maringis tu langkam, lang pala mardomdom ham, kawahkon gelah au. Asi do. Torih ma lah au, saninangku do nasiam na dua nini, asi do. Atap kembali gajak pusu-pusunta, atap kembali gajak ringista. Paulus memediasi ini, sudahlah Pilemon. Au ma torih, anggo iahapkon ho do au huan-huanmu, jalo ma ia. Benang merah antara Naibata Allah Yahweh dengan kita orang berdosa pernah terputus hubungannya. Karena kesombongan, karena kemarahan, karena apa? Pemberontakan. Bani padan na basaia. Tapi Kristus datang untuk memediasi, untuk padearhon, untuk menjalin kembali hubungan itu, benang yang putus itu, dengan daging dan darahnya di kayu salib. Dia mengorbankan dirinya. Paulus melihat ini, dia mau untuk mengatakan, anggo huan-huanku do ho, jalo ma ia. Karena itu hubanta haganupan, Bapa Inang, kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani pargoluhonta, kita sebagai alat Tuhan, jemaat yang sudah berbuah di tengah-tengah kehidupan, anggo dong pe na pasintik, paseksuk, bani pargoluhan i tanah parsaninaon, i tongah-tongah goluh kuria, komunitas sosial, mari kita menjadi penengah, mediator, siholang, janah boi hita memediasi itu di dalam kebaikan. Kita membawa perdamaian, bukan pertikaian, bukan perpecahan. Kita membawa penyejuk, bukan penghasut. Kita menjadi sahabat, bukan musuh bagi kehidupan orang lain. Marbuah ma hata in bani goluhta. Marbuah ma Injil itu dalam kehidupan kita. Paulus mangkatahon, lakukanlah itu sedo songon paksaan dear ni layakmu, tapi horjahon ma ai humbani rosuh ni uhurmu. Lakukanlah itu, terimalah itu, bukan dengan paksaan, tapi dengan kebaikan dan sukarela. Bulan Olop-olop on ma bulan ibagas minggu terakhir marolop-olop haganupan sa-GKPS. Bani haganupan hatotorsa ni olop-olop ai, pardas ni ambilan ai hu tongah-tongahta das hubani ulang tahun sadari on, adakah sesuatu yang menjadi ojur-ojur kuria marhite PHMJ GKPS Cijantung, kita merasa terpaksa dan dipaksa untuk melakukannya? Anggo haganupan horja, anggo sada-sada horja, terpaksa ham mangkobaskon in, hasilnya, progresnya juga pasti tidak baik. Idingat hita ma keluargata, sindohorta na i huta. Saya ambil contoh yang memotong karet, aha do anggo i hutanta? Manderes. Anggo ihorjahonni horja ai dengan memotong ai dengan terpaksa, naha ma pardabuh ni gotah ai? Pasti ma songon na icakar ma haganup. Karena apa? Terpaksa. Ham pe anggo dilakukan segala sesuatu dalam hal terpaksa, pasti tidak akan enak. Sonaha pe body language-mu juga akan kelihatan. Bahasa tubuhnya pasti kelihatan. Niombahta pe, horjahon lobei ai, buat lobei ai. Anggo bahasa tubuhnya melawan, pasti akan kelihatan. Karena apa? Dia terpaksa melakukannya. Untuk mengerjakan yang baik, i tongah-tongah goluhta ibagas hata ni Naibata, apa yang disurahon Kristus, jangan lakukan secara terpaksa, mari lakukan secara baik dalam sukarela ibagas pangajarion ni Tonduy na humbani Naibata. Amin. Amin. Margotong pe hita ijon, jangan terpaksa. Marbulang pe nasiam inang, baik na i rumah, pakon nasiam na i gereja on, jangan terpaksa. Karena kalau terpaksa, pasti akan membeda-bedakan yang mana yang cantik bulangnya. Dos do age sonaha parhilong ni bulang nasiam pakon gotong nami on, dos do gotong goranni pakon bulang. Lang homa halani dong kudung-kudung ni jon, yo, gabe gotong omas ai, lang. Jangan terpaksa. Saya mau melihat dulu bagaimana pujian dalam kehidupan harmonisasi keluarga sebagai keluarga di dalam Kristus. Nasiam inang na hadir i gereja on pakon na i rumah, mangidah hanami bapa pargotong nasiam yang memakai gotong nongkan, ipuji nasiam do hanami? Anggo na mangunduk berarti luar biasa. Anggo lang mangunduk, biasa-biasa saja. Hubani hita bapa, ipuji hita do nongkan ai inang? Bapa songon na bingung, hujawab holi. Hampir ma pandita nini. Anggo hupuji holi, ya songon na lompo ham santorap on pah nini kan. Tidak ada masalah, karena itu bukan paksaan, tapi itu adalah sukarela dan kebaikan. Amin. Ulang mangidah bulang ni na ijai ai puji-puji hita, bulang na i lobeitta lang ongga ipuji-puji hita. Tapi saya yakin kualitas bapa yang begitu rohani GKPS Cijantung tidak seperti itu. Amin. Luar biasa, 29 tahun ambilan itu sampai di sini. Kami bisa memperlihatkan rohani yang baik, rohani yang luar biasa, rohani yang bijaksana sebagai pargotong kepala keluarga. Kami akan membawa keluarga hidup sebagai keluarga Kristus. Hita haganupan, bani pangujungi ambilan on. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam peti. Kalau ada tutur kata, perbuatan, perilaku yang salah, jangan coba-coba diulangi kembali. Amin. Ulang sompat dua hali halak marborit ni uhur bamu. Sahali pe lang pala. Itulah keluarga, itulah dia hidup di dalam Kristus. Pangajarion ni Tonduy ai mamparmaloi hita, mangajari hita, kita bisa fleksibel, easy going dalam kehidupan ini. Kalau orang menyakiti hita, biasa do ai, tapi jangan coba-coba kita menyakiti orang dalam hidup ini. Harus ada lebihnya GKPS Cijantung yang sudah berulang tahun ibagas ombas on. Dan saya harus apresiasi buah ni keluarga yang hidup di dalam Kristus adalah buah dalam pujian, buah dalam kebaikan, buah dalam hal mau mengampuni dan memaafkan. Tarima kasih hubani PHMJ GKPS Cijantung dengan pendeta bersama dengan keluarga. Luar biasa dodingni. Itu mengajarkan bahwa mari kita yang sudah dimerdekakan GKPS Cijantung, pujilah Tuhan dengan kebaikan. Amin. Jangan dengan kekurangan. Jangan melihat sisi yang lain negatif dalam kehidupan. Mari kita tampil dengan sukacita. Itulah hasadaon na humbani Tuhan Naibata. Selamat ulang tahun GKPS Cijantung. Hidup di dalam keluarga Kristus. Mampu do hita, yakin do hita, anggo totap hita manggoluh doskon keluarga ni Naibata. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kita berdoa. Tarima kasih, tarpuji ma Ham Tuhan, domma ondos hata-Mu i tongah-tongah nami. Sonaha hanami manggoluh ibagas keluarga Naibata. Hidup dalam keluarga Kristus yang siap untuk mengampuni dan memaafkan. Hidup dalam harmonisasi kebaikan, bukan terpaksa dan merasa dipaksakan untuk melakukan hal-hal yang baik. Kami boleh menjadi alat Tuhan. Apabila ada kekurangan satu dengan yang lain di tengah-tengah gereja, komunitas sosial, kami bisa menjadi penyejuk, pendamai, memediasi itu semua. Sehingga damai sejahtera benar-benar terjadi dalam kehidupan kami. Anggo na hurang, buei do na hurang, Tuhan. Tapi kami mampu untuk menghilangkan segala sesuatu yang kurang itu dengan iman percaya yang baik, untuk saling melengkapi dan memperbaiki. Anggo dong pe i tonga-tonga goluh nami na pasintik satu dengan yang lain, halani sada-sada pahara na mambahen magigi, manggila marah das hubani domdom, Tuhan. Marhitei hata-Mu salpu ma haganupan in. Karena kami adalah keluarga Kristus. Ulang sompat goling mata ni ari dalam kemarahan dan domdom kami. Kami harus mampu seperti Kristus yang mengampuni, memaafkan. Kami juga harus mampu untuk mengampuni dan memaafkan. Tuhan, pasu-pasu Ham pandita nami pakon keluarga, PHMJ, pengurus sektor, pengurus seksi, guru sekolah minggu pakon panitia pesta ulang tahun yang ke-29 GKPS Cijantung ini. Tongtong pasada Ham rombuk riah ni sidea. Berbeda pendapat dalam rapat, itu adalah kekayaan. Tapi kami bisa saling marsijaloan, tanda ni keluarga majelis do hanami, Tuhan, ibagas Kristus. Sehingga kami saling memperlengkapi dan melengkapi satu dengan yang lain. Paherbang Ham tangan-Mu na gok kuasa hapansingon in mamasu-masu rumah tangga keluarga nami, keluarga juak-juak-Mu haganup. Paherbang Ham tangan-Mu mamasu-masu pagori ni kuria-Mu haganupan, Tuhan, na marmalas ni uhur bani ulang tahun kuria-Mu GKPS Cijantung yang ke-29 ini. Niombah nami, Tuhan, bani masa pertumbuhan, keremajaan, pendewasaan, dan kematangan hidup mereka. Mereka juga adalah keluarga di dalam Kristus. Tanamkan kebenaran firman-Mu, Tuhan, agar mereka senantiasa hidup dalam kebaikan bersama dengan Tuhan. O Bapa na gokan dear, bani varia pesta ulang tahun nami na tongkin nari ihobaskon hanami. Dob salosei ibadah nami on, Tuhan, manumpak hubani na madear bahen sangap bani goran-Mu. Pos do uhur nami, totap do Ham riap pakon hanami. O Bapa, ibagas Jesus Kristus, Ham do panambari na gogoh na gokan dear. Hinaholongan ni uhur nami na ibagas parnaboritan pakon pemulihan bani parnaboritan ni sidea. Ami saragih isurahon hanami, gendo boi hundul marsahap, janah hidup semakin lebih mandiri. Halani domma marumur ia 23 tahun. Anre tondang lambin roh bijakni pakon lebih mandiri. Bapa Kumpul Karo-karo, Inang Lukertina boru Girsang, Bapa Sintua Jidin Sinaga, Bapa Sintua Jan Riswan Simanjorang, Bapa Pendeta Daniel Saragih, Bapa Timbul Alfonsius Saragih, Bapa Sintua Muden Damanik, Inang Rondina Damanik, pakon hinaholongan ni uhur nami na irawat i rumah sakit dan isolasi mandiri. Bapa Suandi Saragih pengobatan kemoterapi. Bapa Aswan Sagala irawat i rumah sakit Kesdam. Tuhan, holong ma Ham, marpanatap mangkawah ma Ham bani parnaboritan hinaholongan ni uhur nami on. Bere Ham panotap ibagas haporsayaon na manggoluh hubani sidea, bahwa mereka hanya percaya kesembuhan hanya ada di dalam Kristus yang menjadi sumber mukjizat cinta kasih na boi pamalumkon sidea. Haganupan upaya keluarga tambar sipanganon, siinumon, infus, pakon keluarga ibagas gokan dear holong na mangabaru sidea. Haganupan in hitei-Mu ma, Tuhan, laho mambere panjaliran ni holong pakon halongangan na humba-Mu ondos hubani sidea, ase malum sidea. Ibagas goran ni Jesus Kristus riap hanami mangucap syukur janah martarima kasih hu Bamu. Tuhan, bani hasirnipon hagogok malas ni uhur na pinondos-Mu ibagas na marulang tahun pagori ni kuria-Mu bani minggu on, ai ma Bapa Sintua Girado Ramos Hutagalung, Andriano Kahendou Sipayung, Indriani Putri Sipayung, Yemima Vanessa Purba, Inang Nyonya Handayaningsih Damanik, Bapa Abidan Tuah Saragih. Umur na ganjang na humba-Mu do in, Tuhan. Halani ai, Bapa, Sapala holong uhurmu ibagas malas ni uhur hinaholongan ni uhurnami on na marulang tahun bani minggu on. Totap ma Ham mambere semangat, kekuatan, kesehatan, energi na positif hubani sidea Tuhan, ase tongtong sidea bisa berpikir dengan positif, melakukan hal-hal yang baik bersama dengan Tuhan melalui karya keselamatan yang Tuhan hadirkan, karena mereka hidup semakin matang, semakin rohani bersama dengan Tuhan. Porsaya do hanami, anggo totap do Ham mambere kekuatan hosa hagoluhan na madear, na positif do na ilakoni sidea i tongah-tongah goluh na totap marpangarapan hu Bamu. Bukan yang jahat, tapi yang baik bersama dengan Tuhan. Tuhan, tarima kasih ma Bamu. 29 tahun hatamu marsaringar i tongah-tongah kuriamu GKPS Cijantung on. Semuanya itu karena belas kasihan Tuhan. Tuhan na gabe tohang marhite hatamu i tongah-tongah kuriamu gereja on Bapa. Tongtong ma Ham tondok jongjong i rumahmu on, ase pagori ni kuriamu na hadir bani ibadah on i rumahmu on, pakon kuriamu na hadir bani ibadah i rumah masing-masing. Mimbar ini bisa sampai di rumah mereka dengan media Zoom virtual. Kematangan rohani, kematangan iman Tuhan hadirkan bagi kami, sehingga kami boleh hidup saling di dalam cinta kasih, saling peduli, saling dalam kebaikan yang Tuhan rindukan marbuah i tongah-tongah nami. Ai ma tanda ni gereja GKPS Cijantung menjadi gereja yang hidup dan bersinar. Gereja na sari siboan pasu-pasu. Gereja na totap pataridahkon sondang na humbamu marbuah bani goluh ni kuriamu on. Porsaya do hanami Tuhan, anggo domma pajumpah hanami pakon Ham sebagai kuriamu, jumpah do goluh na totap na madear bani goluh nami. Lompit gandahon Ham pasu-pasumu, ondos i tongah-tongah ni kuriamu on Tuhan, bani bagei-bagei profesi, horja tangan pansarian nami kuriamu on. Tuhan, buka berkat-Mu dari Bukit Sion mengalir untuk jemaat-Mu ini Tuhan, ase tercukupkon haganupan na porlu i tongah-tongah goluh keluarga nami. Walaupun pandemi ini menghempas ekonomi kami, kami tetap bersandar di dalam Tuhan. Karena kami percaya kekayaan dan sumber berkat adalah bersumber dari Tuhan. Ihorjahon hanami, itumpaki Ham. Ihobaskon hanami, ipasu-pasu Ham. Ilompit tangan nami martonggo hu Bamu. Ijin ma lah jumpah manektek pasu-pasumu i tongah-tongah goluh keluarga nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. On ma hanami, on ma ibadah nami. Jalo Ham ma on gabe dupa yang harum, na misbou bahen sangap bani goranmu. Marasomankon Jesus Kristus hanami martonggo martarima kasih hu Bamu. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bapa inang pemuda remaja na i gereja on pakon nasiam hinaholongan na mandihuti ibadah marhitei Zoom virtual i rumah masing-masing. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber bindu 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus na i rumah pakon na ibagas gereja on, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon, Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Kuria hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. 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 Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Horas. Horas. Shalom. Selamat ulang tahun ma hubani hita GKPS Cijantung na pa-29 tahunon. Tarima kasih parlobei hubani pandita nami, luar biasa adong panorang ni nasiam, boi nasiam hadir bani ibadah 29 tahun GKPS Cijantung. Tetap sehat nasiam, tetap semangat mangkasomani hanami. Tarima kasih hubani hita haganupan, anggota huria na adong i rumah, sonai homa hubani hita na adong i gareja on. Tarima kasih hubani sektor 1, 2, 3, 4, dear tumang hasadaonta, boi mandoding han sektor masing-masing. Tarima kasih homa hubani PHMJ pakon pandita, na boi hita mamuji Tuhan melalui ibadah bani sadari on. Hubani haganup majelis, keyboard, singer, hanami homa padaskon tarima kasih. Tontu hal yang luar biasa hubani nasiam tim multimedia. Na bodari hampir sampai jam 11 nasiam patorsahon haganupan haporluanta sadari on. Bani tim monitoring pakon haganupan, tarlobih panitia tene, hanami padaskon tarima kasih. Tontu lang das ijon acaranta sadari on. Adong do ibahen panitia perayaan ulang tahun ke-29 tahun GKPS. Artini, arap do uhurnami, riap hita haganupan mandihuti acara demi acara. Panitia padaskon, adong do door prize, 29 door prize na sihol iondoskon panitia hubani hita haganupan na hadir bani Zoom per keluarga. Jadi, ulang huja-huja hita tene, dihuti hita perayaan ulang tahun dengan penuh semangat dan dengan penuh kebersamaan. Horas, horas, horas haganupan. Bere hanami hubani panitia. Tarima kasih. Shalom teman-teman Amaposo. Shalom. Shalom adik-adik sekolah minggu. Shalom. Pakon orang tua nami na lansia, pakon hita haganup kuria ni Tuhanta, na i gereja pakon na i rumah, riap hita padaskon selamat ulang tahun na pa-29-hon ma bani gerejanta GKPS Cijantung. Tarpuji ma Tuhanta. Sadari on, marmalas ni uhur do hita haganupan kuriata GKPS Cijantung on. Mardingat bani haganup pasu-pasu ampa dear layak ni Tuhanta, na mangkasomani ampa na mangiring-iring pargoluhanta das hubani sadari on. Ibagas panorang on, riap marmalas ni uhur do hita haganupan, age hanami na i gareja on, pakon nasiam age na i rumah, laho marayahon ucapan syukur na dob 29 tahun gerejanta GKPS Cijantung on. Hanami bapa pe haganupan dihut do mangahapkon banggal ni holong ni Tuhanta hubanta. Halani ai, riap marmalas ni uhur ma hita haganupan bani acara khusus sadari on. Luar biasa ma tongon pasu-pasu ni Tuhan hubanta. Das hubani sadari on, tarlobih hubani hita inang, hanami inang. Age pe lang boi hita bertatap muka, tapi ibere Tuhan do dalan marhitei media on. Ibere ope hita marhasadaon, baik ma ai marhitei Zoom, marhitei live streaming, baik ma ai marhitei media-media na lain. Mambahen boi hita riap marhasadaon, age pe bani ianan na berbeda-beda. Patut hita tongon martarima kasih hubani ganup dear layak ni Tuhanta. Tarpuji ma Tuhanta, na tongtong manramoti hita, age pe buei tantangan na ihadapi hita bani pargoluhanta siganup ari. Anggo marhasoman Tuhan, boi do idalani hita haganupan ai ibagas malas ni uhur, ibagas na orot hubani Tuhanta. Situasi saat ini, gereja memang sudah ada di rumah kita masing-masing. Tetapi hal itu memang tidak mengurangi semangat kita untuk tetap bersaksi, bersekutu, dan melayani. Patut kita bersyukur dan selalu bersyukur. Kami Namaposo juga ikut merasakan sukacita atas penyertaan Tuhan dalam kehidupan kami, sehingga pada hari ini kita semua bersukacita dalam merayakan pesta ulang tahun gereja kita yang ke-29. Amazing Grace, Tuhan sungguh baik. Tanda sukacita kita hari ini di perayaan ulang tahun yang ke-29, anak-anak sekolah minggu pun tidak lupa berterima kasih dan mengucap syukur kepada Tuhan atas berkat dan kasih sayang-Nya. Kita tetap bisa memuji Tuhan walaupun diadakan di rumah masing-masing. Semoga pandemi ini cepat berlalu agar kita bisa bertatap muka kembali seperti dulu. Selamat ulang tahun buat gereja kita yang ke-29, berakar, bertumbuh, berbuah. Terpujilah Tuhan kita. Sonari, sonari masuk ma hita bani acara perayaan marhitei persembahan pujian humbani orang tua nami lansia, seksi-seksi, sektor badan pakon tupuan, pemotongan kue ulang tahun, pemutaran video, janah isediahon panitia do door prize hubanta haganupan bahatni 29 berbentuk pulsa. Ase sabar ma hita haganupan sampai salosei acarata on. Selamat ulang tahun ma bani hita haganupan, kuria ni Tuhanta GKPS Cijantung. Horas, horas, horas. Langsung betul. Sonari Bapa Inang na maposo pakon adik-adik sekolah minggu, saksihon hita ma tarian anak sekolah minggu. Pasu-pasuMu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluh nami pe jorgit do, sonai ge tonduy nami. On ma na gabe hitei nami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma sinuan nami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami hu Bamu. Pasu-pasuMu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluh nami pe jorgit do, sonai ge tonduy nami. On ma na gabe hitei nami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma sinuan nami, o Iya, jadi malas uhur, domma iawali bani tortor ni anak sikola minggu, janah iujungi hita holi marhitei tortor homa tene. Tortor sektor, sonai age panitia, sonai hubani PHMJ. Lanjut ma hita use acaranta na mangihut, ai ma perayaan pemotongan kue ulang tahun. Jadi, tingki mandoding selamat ulang tahun hita, riap pakon ni haganupan hurianta na mangihuti on i rumahta bei, ase siap-siap ma nasiam na mewakili na parlobei pandita nami, Pandita Oberlin Silalahi, na mangihut porhangerta Sintua John Hartman Sinaga, na mangihut ketua panitia Bapa Martin Garingging, na mangihut ketua sektor, sektor 1, 2, 3, 4. Iya, siap-siap ma nasiam tene. Jadi, dodingkon hita ma sambil mardalan sidea lagu Selamat Ulang Tahun. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita kan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Kita nyanyikan sekali lagi. Kita nyanyikan sekali lagi. Selamat panjang tahun kami ucapkan. Selamat Selamat panjang umur dan bahagia. Selamat panjang umur dan bahagia. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun gerejaku, selamat panjang umur, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun gerejaku, selamat berkati. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya. Potong kuenya. Hubani orang tua nami, i bapa inang na i rumah ke sekolah minggu, sampailah ulang tahunnya buat kita semua ya. Nanti kami kirim. Iya. Iya. Jadi tanda ni malas ni uhurta ibagas siang ni ari on, adong na songon surprise na laho sipadason ni PHMJ-ta. Terima kasih ma. Tarpuji ma Tuhan, boi laksana hita acara ulang tahun 29 tahun GKPS Cijantung. Harapan dan doa kita, kebersamaan kita tetap untuk selamanya. Lilin kita tiup, lilin kita matikan. Artinya, kalau ada kesalahan-kesalahan kita sepanjang 29 tahun ini juga, tentu itu kita lupakan. Kita maju, maju, dan terus semangat. Tentu ada kado istimewa buat kita semua. Iya. Sama-sama kita dengarkan kado istimewa ini. Unit Pengelola Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu, Kelurahan Cijantung. Tentang izin mendirikan bangunan. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Kepala Unit Pengelola Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu, Kelurahan Cijantung, membaca dan seterusnya, menimbang dan seterusnya, memutuskan, memberikan, menetapkan izin mendirikan bangunan untuk GKPS. Ya, tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk tangan hubani hasomanta orang tuanta na i rumah. Malas uhur yang kita tunggu-tunggu jumpah ulang tahun ta tene. 29 tahun GKPS kita berdiri, dan pada ulang tahun yang ke-29 ini, sukacita bagi kita semua. Izin mendirikan bangunan di gereja kita sudah diterbitkan dan dikeluarkan. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Kiranya ini memberikan semangat bagi kita untuk tetap bersama-sama melanjutkan, meningkatkan pelayanan di GKPS Cijantung. Kasih Tuhan kiranya menyertai kita semua. Terima kasih. Tepuk tangan, tepuk tangan. Iya. Jadi, sonai ma untuk acara pemotongan ulang tahun. Lanjut ko kita ma si acaranta, boi ma nasiam mulak tene. Hundul, hundul do hape, sabi, sabi. Lang, lang, lang. Hundul do. Selamat ulang tahun ma hubani Pendeta Dendi na ketepatan sadari on berulang tahun. Iya, Tuhan pas. Memberkati. Ya, selamat ulang tahun ma pandita nami. Iya. Iya. Tapi lang 29 tahun dah. Iya. Perjalanan 29 tahun penyertaan Tuhan kepada Gereja GKPS Cijantung. Bermula di tahun 1980-an, di mana daerah Cijantung menjadi pilihan untuk tempat tinggal, termasuk di antaranya adalah puluhan warga Simalungun. Berada di daerah yang berdekatan, tentu saja membuat pertemuan-pertemuan antar warga Simalungun semakin hari semakin erat dan penuh kekeluargaan. Tak cukup hanya sekedar bertemu, warga Simalungun yang berdomisili di sekitar Cijantung mencoba mencari identitasnya melalui persekutuan etnis Simalungun. Dan dimulailah pertemuan pertama pada tanggal 30 Oktober 1989 di rumah Bapak Doriahman Garingging dan dihadiri oleh Dan dalam pertemuan tersebut dihasilkan kesepakatan membentuk Serikat Warga Simalungun Cijantung Kalisari. Nah, Serikat Warga Simalungun inilah yang nanti menjadi cikal bakal berdirinya Jemaat GKPS di Cijantung dan sekitarnya. Walau kondisi serikat saat itu, pelayan seperti Sintua dan Syamas masih langka, Tuhan bekerja luar biasa lewat hamba-Nya, yaitu Pendeta Daniel Saragih dan juga Pendeta Jaheno Saragih, yang sebelumnya berkebaktian sekali sebulan menjadi dua kali sebulan. Dan dengan semakin intensnya kebaktian Serikat Warga Simalungun, membuat impian jangka panjang untuk mendirikan Jemaat GKPS di Cijantung semakin kuat. Terlebih ketika Bapak Abner Damanik yang tinggal di Komplek Bengrah, Paldam Jaya, Cijantung, bersedia untuk berperan aktif dalam serikat, terutama rencana pencarian tanah atau pertapakan gereja. Rapat dan persiapan pun dimulai di rentang waktu dari Agustus sampai Oktober 1991, termasuk penyerahan agenda GKPS, Bibel, dan buku Doding Haleluya untuk memulai pelaksanaan kebaktian Minggu GKPS Persiapan Cijantung. Dan dimulailah kebaktian perdana GKPS Persiapan Cijantung bertempat di Gereja GBKP Cijantung pada tanggal 24 November 1991. Dan 3 bulan kemudian, resmi dikukuhkan menjadi GKPS Persiapan Cijantung. Tepatnya pada tanggal 23 Februari 1992. Dan tanggal tersebut ditetapkan sebagai hari jadi GKPS Cijantung. Lah, kok tapi dilayani sekarang? GKPS Cijantung menjadi jemaat mandiri berdasar keputusan pimpinan pusat GKPS nomor 1254/3/99 tertanggal 17 Oktober 1999. Sebagai salah satu peningkatan pelayanan kepada jemaat, GKPS memberi kesempatan kepada GKPS jemaat untuk menjadi GKPS jemaat khusus. Setelah mengikuti proses, GKPS Cijantung menjadi salah satu dari dua jemaat di GKPS yang ditetapkan oleh pimpinan Sinode GKPS menjadi jemaat khusus sesuai surat keputusan nomor 375/SK3PP/2013. ditandai dengan penandatanganan prasasti dan ditempatkannya pendeta jemaat atau full timer yang melayani di jemaat kita, yaitu Pendeta Martin Lukito Sinaga dan Pendeta Oberlin Silalahi. 7 tahun menjadi jemaat khusus, akhirnya sesuai hasil Sinode Bolon GKPS yang ke-44, status jemaat khusus di GKPS Cijantung ditiadakan dan kembali menjadi jemaat di bawah koordinasi Resort Cikoko pada 24 Januari 2021. Tentu ini di luar perkiraan anggota jemaat Cijantung. Pada Allah Bapa, Tuhan Yesus Kristus, serta Roh Kudus. Amin. Rasa bangga dan sukacita menjadi anggota GKPS Cijantung. Ada terasa keakraban dan kekeluargaan di dalam Tuhan. Sebagai wujud nyata firman-Nya telah berakar, bertumbuh, dan berbuah bagi kita. Memang begitu banyak tantangan dari awal berdirinya hingga sekarang. Itu semua dapat kita lalui dengan baik dan damai. Itu adalah karena kuat kuasa Tuhan dan kasih-Nya yang bekerja di tengah-tengah kita. Ke depan, kita tetap berharap, tetap kompak, berjalan bersama, bersatu dalam melakukan tugas tanggung jawab kita sebagai gereja. Melaksanakan tritugas gereja, koinonia bersekutu, marturia bersaksi, dan diakonia melayani. Itu semua kita berharap menuju semakin dewasa kita di dalam iman. Kita tetap mengimani Yesus Kristus Juru Selamat. Tidak goyah dan tidak mundur karena apa pun dan karena seberat apa pun tantangan yang akan kita hadapi. Ayo, saudara yang terkasih, Bapak Ibu, pemuda, remaja, parguru, dan anak-anak sekolah minggu yang kita tetap semangat, bersatu, dan mengandalkan kasih Tuhan. Maju terus dan tetap berdoa seperti yang tertulis dalam 1 Tesalonika 5 ayat 17. Kita kobarkan membangun persekutuan dan pelayanan yang berdampak positif. positif. Semakin kuat berakar, bertumbuh, berbuah yang rimbun, semua untuk kemuliaan Tuhan. Dirgahayu GKPS Cijantung. Horas, horas, horas. Saya Sintua Emeritus Amlen Saragih. Iya, jadi na parlobei hata tarima kasih ma hatahonon nami hubani nasiam haganup orang tua nami, na dob boi itampilhon hanami baik melalui video atap pe foto. Sai horas-horas ma nasiam haganupan orang tua nami, na gabe pendiri sejarah berdiri ni Gereja GKPS Cijantung on. Selanjutni acarani, das ma hubani na parlobei kata sambutan hubani ketua panitia ulang tahun, ai ma Bapa Martin Garingging. Horas, syalom banta haganupan. Bapa inang na i gereja on pakon na i Zoom. Yang terhormat, terima kasih pada Bapak Praeses nami, Bapak Pendeta Oberlin, Bapak Pendeta Dendi, dan juga kepada PMJ GKPS Cijantung, dan kepada Bapak Inang yang hadir di gereja ini, begitu juga Bapak Inang yang ada di virtual Zoom. Selamat ulang tahun. Jadi, puji syukur kita boleh ada pada saat ini oleh karena kuasa Bapa yang luar biasa. Jadi, Dia memelihara kehidupan kita, terkhusus juga dalam keadaan pandemi COVID-19 ini, kita boleh dalam keadaan yang sehat. Dan penyertaan-Nya kepada kita, GKPS Cijantung, dalam segala persiapan kita boleh tiba pada hari H ini di ulang tahun GKPS ke-29. Tidak ada yang mulus perjalanan kita dalam persiapan, tetapi oleh karena Tuhan, kita semua boleh melaksanakannya hingga saat ini. Jadi, terlihat nyata campur tangan Tuhan hingga saat ini. Jadi, seperti pada Roma 11 ayat 36. Sebab segala sesuatu adalah dari Dia, oleh Dia, dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Inilah yang kita pegang selalu dalam persiapan ulang tahun kita saat ini. Jadi, kepada jemaat GKPS Cijantung, mari ke depannya kita makin berbuah, kita makin peduli terhadap jemaat kita. Semoga pelayanan kita diberkati Tuhan selalu. Selamat ulang tahun GKPS Cijantung. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Ya, jadi tarima kasih ma hubani Bapa Ketua Panitia Ulang Tahun, Bapa Martin Garingging. Lanjut hita ma use acaranta, tanda ni malas ni uhur. Na dihut do haganupan hita marulang tahun, age pe nasiam orang tua nami, pemuda na maposo, anak sekolah mingguan rumah, domma ipersiapkon na parlobei, ai ma persembahan pujian humbani orang tua nami na lansia, ilanjutkon holi humbani seksi bapa. Ai lang do hagoluhanmin hu-Bamu tongtong marundusan, lang dong na legan na gabe haporusanmin. Age sipata, agat i sorga, idung rohmu manonsangkan, huombas do lobeihu. Ai hita Ham do na boi pasonang uhurni. Ai hata-Mu do irapanki, na manondangi ahu. Manogu ahu bani pardalananki, ase ulang ahu Maposo pakon adik-adik sekolah minggu, inilah acara yang ditunggu-tunggu, door prize. Ya, malas uhur bani hasadaonta mardihuti acara ulang tahun gerejata sadari on, isiapkon panitia 29 hadiah door prize. Ase tetap ma hita setia mandihuti acara sampai salose. Syarat dan ketentuan dalam door prize berlaku. Peserta buka kamera. Undian penarikan 10 door prize pulsa. Pertama, dengan nominal hadiah 25.000. Pemanggilan tiga kali, jika tidak ada yang menyahut, berarti batal dan akan diputar kembali. Untuk yang dapat door prize, silakan angkat tangan, angkat tangan. Ya. Untuk door prize ini kita dibantu oleh tim multimedia dan akan diputar nama-namanya. Ada sekitar 60 peserta yang membuka kamera pada saat Zoom. Yang saat ini yang membuka kamera 60, dan yang di gereja saat ini Zoom dan yang ada di gereja ada 60. Masih ada nggak yang belum buka kamera, Boto? Biar dibuka dulu. Masih ada kesempatan. Untuk door prize ini cukup. Nanti door prize selanjutnya ya. Ya. Iundi dimulai. Mari kita undi door prize urutan pertama, 5. Lima nama dulu. Hadiahnya 25.000. Silakan tim multimedia untuk memutar. Putar. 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 Stop. Keluarga Obero Sipayung. Keluarga Obero Sipayung, Boru Purba, sektor 1. Angkat tangan, angkat Bisa kami lihat. Angkat tangan. Ada. Dihitung ya. Dihitung tiga. Ada. Oh, ada. Ada di dalam gereja ya. Keluarga Obero Sipayung. Putaran kedua. Sah. Sah ya, betul ya? Sah, sah. Oke, lanjut. Stop. Oke, stop. Keluarga Sintua Rielpeno Manihuruk. Keluarga Sintua Rielpino Manihuruk, Boru Lingga, sektor 4. Belum? Enggak, kami biar kita hitung, betul, biar kita hitung. Ya? Ya, kami tunggu. Kita hitung ya, bukan dipanggil. Rielpeno Manihuruk. Tiga. Sintua Rielpino Manihuruk. Dua. Tiga. Satu, gagal. Batal demi peraturan gereja. Tidak hukum ya, nanti susah kita. Putaran kedua dilanjutkan. Putar lagi. Jaringan. Ya, silakan. Putaran yang kedua. Masih yang kedua. Gagal yang kedua sekarang. Putar, tim multimedia. Oh. Ada. Oh iya, maaf, maaf. Untuk keluarga Sintua Rielpino Manihuruk, maaf ya, sah. Sah ya. Kameranya dibuka dong, keluarga. Kameranya nggak dibuka, Boto. Oh, di situ, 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 situ. Oh, itu dia. Iya. Oke, oke, sip. Oke. Tadi masalah sinyal kali, Boto, ya. Jadi sah ya? Ya, sah. Iya, sah untuk keluarga Sintua Rielpino Manihuruk, Boru Lingga. Sah. Oke, lanjut. Putaran ketiga. Damanik. Jawalen. Sintua Jawalen. J. Damanik. Itukah? Ada, benar. Sintua Jawalen Damanik, inang Sintua Boru Purba, sektor 2. Buka kameranya, Tulang. Udah. Oh, udah, sip. Ya, sah. Sah. Hadiah ketiga. Putaran keempat. Putar lagi, putar, multimedia putar. Putar. Putar lagi. Stop. Stop. Keluarga Herdin Malau. Keluarga Bapak Herdin Malau, inang Sintua Emelia Boru Sipayung, sektor 4. Bisa kameranya dibuka, Bapak? Biar kita hitung. Hitungnya agak pelan nih. Ada ya? Ya, sah. Sah. Oke. Orangnya ada ya? Sekarang putaran kelima. Multimedia putar lagi, kocok lagi, undian kelima. Putar lagi, kocok lagi. Udah bisa nggak, betul? Stop. Stop. Keluarga Inang Elfrida. Melfrida. Oh, Melfrida. Enggak. Keluarga Inang Melfrida Sinaga. Ai do kan? Melfrida Sinaga, sektor 4. Ah, bisa dibuka, Nang? Bisa dibuka kameranya? Biar kita masuk hitungan. Tiga. Inang Melfrida. Dua. Oh, angkat tangan di Zoom. Boleh. Inang Melfrida Boru Sinaga. Satu. Gagal. Sektor 4. Adong? Tidak ada, udah boto. Berarti kita putar selanjutnya. Nggak ada. Gagal ya? Gagal. Hitung dulu lah. Udah. Udah ya? Iya. Berarti inang keluarga Melfrida Boru Sinaga gagal. Batal. Undi lagi, boto. Satu lagi. Putar ulang untuk yang kelima. Multimedia putar lagi. Putar lagi. Putar lagi. Udahkah, boto? Bisa stop? Stop. Keluarga Lady Wanson Sinaga. Iya, keluarga Bapak Lady Wanson Sinaga, Inang Boru Sitorus. Sektor 4. Ada di gereja ini, ada di gereja ini. Kepada Bapak Lady Wanson Sinaga, hubagas ham Bapa halani hami gereja. Ase taridah bukti, barbukna, barang bukti. Yang panggilan pertama. Tiga. Dua. Dua. Ya, dua setengah. Oh, roh do Bapa i. Ah, roh do. Ah. Oke. Sah. Untuk panggilan lima yang door prize pertama sudah selesai. Sekarang tahap kedua, lima door prize lagi dengan senilai 25.000. Silakan putar tim multimedia. Multimedia, kocok lagi. Putar-putar. Mana tahu beruntung. Putar. Stop. Stop. Inang Evelyn Boru Tobing. Iya, Inang Evelyn Boru Tobing. Termasuk ma orang tuata on pendiri gereja on ma tene. Ai ma Bapak Abder Damanik. Inang Evelyn Boru Tobing. Sektor 2. Ada? Sektor 3. Sektor 3, sektor 3, maaf, maaf, sektor 3. Ada ya? Inang Evelyn. Oke, sah. Sah. Putaran yang ketujuh. Ada. Inang Evelyn Boru Tobing, bisakah angkat tangan, Nang, di Zoom? Inang Kartini Sinaga. Oh, ada. Iya, sudah Inang kelihatan. Kartini Sinaga. Iya. Iya. Selamat. Sektor 2. Sektor 2. Iya, horas. Iya, dapot. Putaran Zoom ke-8. Putar lagi multimedia. Yang ke-8. Putar, putar. Putar, putar. Putar, putar. Stop. Inang Rostauli Boru Tondang. Ya, Inang ada. Rostauli Boru Tondang, sektor 3. 3. Sah. Oke, sah. Sah, ya. Lanjut. Putaran ke-9. Putar lagi multimedia. Sektor 4 baru dapat satu. Stop. Inang Rosmiana Boru Purba. Ya. Inang Rosmiana Boru Purba. Sah. Sektor 2. Iya. Iya. Ya, putaran terakhir untuk door prize pertama. Iya, 10 ya, betul ya. Ya, putaran ke-10. Silakan multimedia. Multimedia yang ke-10 untuk putaran pertama door prize. Stop. Stop. Inang Rosita Munte. Munte. Inang Rosita ada di gereja. Sektor 1 ya. Oh, ada di gereja. Sah. Sah. Di gereja sah do langsung. Ya. Selamat buat pemenang door prize pertama. Untuk para pemenang bisa menghubungi Leni Saragi dengan nomor HP 0821270919 atau kita bisa lihat di bawah ini. Terima kasih. Luar biasa malas ni uhurta. Domma 10 keluarga na mandapot door prize. Sabar Bapa Inang na i rumah, buei ope door prize na laho itayangkon hita. Sonari panorangni ma hita mendengarkan persembahan pujian melalui virtual, na parlobei ma ai humbani seksi inang, na paduahon humbani niombahta parguru sidi, dob konsi ai holi langsung ma humbani niombahta Sekolah Minggu GKPS Cijantung. Dear ibere hanami ma panorang. Ase tabung. Tunggu datang lagi. Door prize kedua. Posisi tetap on cam. Jumlah door prize kita sebanyak 10 dengan nominal semakin tinggi nominalnya ya. Rp50.000 dalam bentuk pulsa. Berdoa dalam hati masing-masing. Ya, kita akan mulai lima putaran pertama. Silakan tim multimedia. Stop. Keluarga Sintua Maris Purba. Wah, ini gak saling. Nggak sah. Ya, keluarga Sintua Maris Purba berada di dalam gereja. Putaran kedua. Silakan tim multimedia. Stop. Keluarga Sabar Munte Boru Purba. Ada? Oh ya, oke, sah. Putaran ketiga. Banyak-banyak berdoa ya, Inang Bapak. Sah. Keluarga Sintua Aperman Purba. Yeay. Sah, sah. Oke. Putaran keempat. Stop, stop. Keluarga Sintua Albano Sinaga. Apakah ada di layar Zoom? Oh ya, sah. Putaran kelima. Di putaran pertama untuk door prize kedua. Sah, eh sah, stop. Saking sahnya tuh kan. Keluarga Aladin Manihuruk. Yeay. Ada di dalam gereja. Oke, putaran kedua untuk door prize kedua, putaran keenam. Stop. Keluarga Jan Risman Simanjorang. Yeay. Ya, sah ada di dalam gereja. Putaran ketujuh. Stop. Keluarga Jahisar Sagar. Hah? Sektor 4 ada di dalam Zoom? Adakah di dalam Zoom? Open cam. Open cam, Kak. Suruh open cam. Hah? Suruh open cam. On cam, silakan di on cam di dalam Zoom-nya. Yeay. Ya, terima kasih. Sah. Sah. Putaran ke-9. Siapa nih? Ditunggu, ditunggu. Siapa nih yang dapat nih? Oh, namaku belum ada ya. Silakan tim multimedia. Diputar, diputar. Ayo, siapa nih? Weh, apa nih, keluarga? Jeng, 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 jeng. Dikit lagi, Hotiman. Wah! Kirain aku. Hotiman Nainggolan. Hotiman Nainggolan, Boru Purba. Ya. Selamat buat para pemenang di door prize kedua. Silakan menghubungi Leni Saragi dengan nomor HP yang ada di bawah ini. Kita lanjutkan acara selanjutnya. Ayo di WA, di WA Inang Leni Saraginya. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Sekali lagi selamat kepada para pemenang door prize yang pertama dan yang kedua, dan buat yang belum mendapatkan tetap sabar karena masih ada lagi door prize, door prize yang lain dengan hadiah yang lebih menarik. Nah, sonari saksihon hita ma lobei persembahan pujian humbani seksi pemuda, pakon persembahan pujian humbani guru-guru sekolah minggu. Cekidot. Cekidot. Tunggu ya. Hita ma hape tunas na majinges, hita ma hape batu na toguh. Tuhan, sai urupi hanami on, laho mangkorjahon titah-Mu. Hita ma hape tunas na majinges, batu na toguh age pe roh logou bolon i. Tonggor ma Tuhan haganup kuria-Mu, laho marsomba manrogop hu Bamu. Bere Ham bennami uhur na totap toguh, laho manguti pasangapkon gorar-Mu. Bapa inang, na maposo anak sekolah minggu, masih tetap posisi on cam? Iya, tadi door prize kedua masih sembilan orang. Sengaja, biar yang satu deg-degan. Kita undi door prize yang kedua dengan door prize nomor 10. Silakan tim multimedia. Siapa nih? Stop. Keluarga Rahotman Damanik, boru Sitepu. Ya, ada di gereja ini. Nominalnya tetap 50.000 rupiah. Ya, lanjut di door prize ketiga. Siap-siap, nominalnya lebih tinggi lagi ya. Belum, belum multimedia. Belum. Belum, belum. Batal ya, maaf, belum. Batal, ya, batal. Untuk door prize ketiga, nominal hadiahnya 75.000 untuk enam door prize. Yeay. Ya, tetap semangat. Mari kita putar door prize pertama. Di on cam, on cam. Posisi on cam. Siapa ya? Silakan tim multimedia. Putar. Diputar-putar. Stop. Keluarga Sintua Musa Damanik, boru Tarigan. Ya, langsung angkat tangan. Sah. Sah. Ya, kita lanjutkan pemutaran door prize kedua. Door prize kedua diputar-putar. Siapa nih? Yo. Stop. Keluarga Sintua Amlen Saragi. Ya, sah. Sah. Terima kasih. Putaran selanjutnya. Yang ketiga, yang ketiga. Door prize, door prize ketiga, yang ketiga. Siapa? Bapak, keluarga, keluarga Sintua Doriasman Garingging. Garingging, angkat ya, tangannya. Sah, sah. Ya, putaran yang keempat, lanjut. Ya, Bapak. Horas juga, Amang. Aku bilang tadi. Lanjut untuk putaran yang keempat. Lanjut, lanjut. Stop. Keluarga. Keluarga. Stop. Keluarga John Edi Warson Saragi. Boru Purba. Mana tangannya? Ya, sektor 2. Selamat. Selamat. Ya, lanjut untuk putaran kelima. Putaran kelima. Deg-degan, deg-degan. Boleh dipilih. Jadi siapa sih yang tut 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 tut, nggak usah lah itu. Stop. Keluarga Inang Rosdina boru Sipayung. Ya, ada di dalam gereja. Ada di gereja. Ya. Putaran terakhir di door prize ketiga. Yang terakhir. Silakan multimedia. Diputar-putar. Siapa ya kira-kira? Eh, dikit lagi. Stop. Keluarga Sintua Wan Masdir Sinaga boru Purba. Ya. Selamat buat para pemenang. Para pemenang bisa menghubungi Leni Saragi, ada di bawah ini nomor teleponnya. Jangan patah semangat yang belum dapat, masih ada door prize keempat. Tetap posisi on cam. Stay tune. Ini aku dapat. Ya. Sekarang kita dengarkan pujian dari pastoral. Iya, Jadi, domma haganupan itangar hita na songon persembahan pujian humbani haganupan seksi, sonai badan age hubani pastoral, panorangni ma hita laho manortor. Jadi aturanni songon on. Na parlobei manortor sektor 1 pakon sektor 2, na mangalo-alo ai ma PHMJ, ampakon ni panitia. Adong piga-piga halak tene, dua halak pe boi. Na manortor sektor 1 pakon sektor 2, ase haganupan na dong i gereja on, age pe nasiam orang tua nami na dob i rumah. Dihut do homa nasiam manortor han rumah tene, mangihuti sektor ni bei. Jadi na manortor sonari sektor 1 pakon sektor 2. Iya. Jadi iboan pangurus sektor do na songon siluah ni sidea. Na ija pati-patianta na dob itontuhon bani piga-piga bulan na lewat, 50.000 per keluarga. Jadi on ma na iboan ni pangurus sektor ijon. Sekalian homa adong malas ni uhur na dong manambahi. Janah on ma siluah ni sidea. On ma siluahta, siluah ni nasiam sektor 1 pakon sektor 2 na mandihuti han rumah tene. Hansa pe pangurus sektor mamboan on, riap marmalas ni uhur mamberehon ma hita hubani PHMJ ampakon ni panitia ulang tahun. Iya. Jadi, ase siap-siap nasiam. Iya, ase siap-siap nasiam, ase baen hanami lobei sada doding. Ijon do nari boi siam mamboli doding sada, dua do salagunta, ase pas hita waktunta jam 1 tene. Jadi hubani pandita nami, Pandita Oberlin, ase hubagas ma ham bapa. Halani ma mulai manortor alo-alo hita. Domma iboan parsektor 1 pakon parsektor 2 siluah ni sidea. Halo. Oh. Iya, haganup ma tene, pakon pandita nami, Pandita Dendi. Age bapa praeses nami, manortor hita ijon tene. Iya, sambil paimahon panditanta. Baen ham ma, bapa, sintua nami, Sintua Hutagalung. Baen ham ma lagu Segala Puji dan Syukur. Hey! Yang di rumah juga boleh berdiri. Manortor, manortor. Yang di rumah Bapak Inang boleh berdiri sambil manortor. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. nasiam orang tua nami na mandihuti dope sampai sonari acara manortor on tene. Panorang ni nasiam ma manortor sektor 1 pakon sektor 2. Idah nasiam domma ijon riap sektor 1 pakon sektor 2. Baen nasiam hata ni tongkin ketua sektor mewakili sada-sada be. Oke. Ya, tarpuji ma goran ni Tuhan Naibata, marhiteihon ulang tahunta na pa-29 tahunon bani sadari on, irayahon hita, na parlobei terima kasih hubani Tuhan Naibata, na paduahon hubani panitia na domma marloja-loja mangkosaihon on, hanami ijon selaku pengurus sektor mewakili haganup huria na dong i sektor 1. Mangkatahon diatei tupa bani halojaon nasiam, bani panitia marloja-loja mangkosaihon horjanta sadari on. Jadi hubani PHMJ pe, hanami atas nama ni huria sektor 1 mangkatahon terima kasih banggal, sonai homa ni hubani pandita nami, Pandita Oberlin Silalahi. Mudah-mudahan Tuhan Naibata ma na mambere pasu-pasu hubanta, mambaen hasadaonta, semangatta marhuria bani gereja GKPS Cijantung on. Ai ma niuhurhu humbani nami sektor 1. Hubani huria sektor 1, ijon hanami mewakili nasiam mamboan siluahta. Ai ma tanda malas ni uhurta, na domma 29 tahun hurianta margareja i gareja on. Mudah-mudahan hita sektor 1 tetap semangat tene. Ai ma niuhurhu. Amin. Horas banta ganupan, hanami pe mengucapkan terima kasih. Ilaki nami, hanami pe mengucapkan terima kasih humbani Naibata, halani ibere do panorang banta bani sadari on, saut hita marpesta bani sadari on. Terima kasih homa hatahon nami bani panitia ulang tahun, sonai homa ganup jajaranni, hubani PMJ, sonai homa ganup jajaranni, on ma hanami sektor 2 mengucapkan selamat ulang tahun, on ma homa na boi pe tarbaen hanami siluah untuk mangurupi kemajuan ni gerejanta hu lobei ni ari humbani sektor 2. Andohar lobei ni ari on roh dear ni haganupan. Amin. Amin. Iya. Tortorhon hita ma. Ai do tene. Sektor 2, dadah, dadah. Dedeng ma taksi Talasari. Oh. Tolu sada, tolu sahundulan, lima saodoran, tolu sapodoman. Berarti gawat, ngeri ini. Musik. Ada teks soalnya. Simalungun. Nasiam panggual nari, gual nasiam mangondangi. Ase manortor hanami on, na marsanina janah martondong maranak boru. Nasiam panggual nari, gual nasiam mangondangi. Ase manortor hanami on, on. Hei, serser nang. Horas, horas, horas. Iya. Untuk dokumentasi serah terimanya harus jelas. Ise na manjalo, ise na mambere. Tenang ai do. Jelas ben siama si foto pardokumentasi do ba. Halo. Senyum nasiam, senyum. Halo, Mak. Oh, eak, boi, halani bahat tu hita tene, anggo pala holi sa mangalo-alo, gok tu hita tene, manjaga ma hita tong tene. Delan ma sonai kan? Kurang cepat, Bang. Segala puji syukur. Segala puji syukur. Senyum, senyum. Iya. Senyum. Satu, dua, tiga. Ulang bahatan marpoto do manortor. Iya. Duka. Iya, tarima kasih ma hubani nasiam. Sektor sada pakon ni sektor dua tene. Malas uhur. Idah hanami panitia nangkin ai songon na semangat do sidea mangida. Iya, ase pas kita waktunta untuk jam makan. Siap-siap ma sektor tolu pakon opat, domma. Iya. Sambil nasiam mempersiapkon, ibaen hanami lagu ni Hanjo, na semangat gero tene. Langsung, langsung. Iya. Jadi, mulak ma tong be lagu na parlobei. Segala puji syukur. Musik. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Sektor tiga dan sektor empat, mana suaranya? Eva Hisa. Halo. Ulang sekali lagi. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Horas, horas, horas. Iya, madung mik muji. Kam. Iya, baen nasiam hata siam geutikku ma han hubei na i rumah. Ayo. Ya, horas ma banta ganupan. Sonai ge ma hubani nasiam orang tua nami na i rumah. Horas Bapa Inang. Iya, na parlobei atas sektor tolu mangkatahon tarima kasih ma parlobei hatahon hita bani Tuhan. Na ija das hubani panorang on kuria GKPS Sijantung boi merayahon hari ulang tahun pa-29-hon. Selamat ulang tahun ma hubanta ganupan kuria ni Tuhanta pa-29-hon. Na mangihut, tarima kasih ma hubani panitia na dob marloja-loja, sonaha ase boi dear terlaksana acaranta bani panorang on. Anggo hupikir-pikiri, anggo hubayangkon loja nasiam ai, apalagi melalui Zoom, iarahkon hasoman homa lang tararahkon, anggo pangarapoton mungkin lebih gampang, tapi situasi kondisi mambaen, tapi tarpuji ma Tuhan tene. Sai tambai Tuhan ma pasu-pasu pakon gogoh bani nasiam panitia. Sonai ge homa hubani nasiam PHMJ. Sonai ge Bapak Pandita. Terima kasih ma bani atas bimbingan nasiam, boi terlaksana pesta ulang tahun pa-29-hon bani panorang on, hassi pe piga-piga kurianta na perwakilan ijon. Sonai ge hubani nasiam orang tua nami na mandihuti, andohar ma tongtong ibere Tuhan hubani nasiam hasehaton, sonai ge hapandaion hubani Tuhan. Atas nama sektor tolu mangkatahon selamat ulang tahun ma bani kurianta GKPS Sijantung pa-29-hon. Hata ni umpasa na mangkatahon boras sabur-saburan i babou ni pinggan pasu, horas ma hita haganupan Bapa Inang kuria ni Tuhanta GKPS Sijantung, Tuhanta ma na mamasu-masu. Ima sahap hubani hanami sektor tolu, tarima kasih ma. Iya, lanjut hubani ketua sektor opat. Shalom ma banta haganupan. Shalom, Bapa. Hita haganupan parguru ni kuria sektor opat GKPS Sijantung. Selamat hubani ulang tahun gereja ke-29. Sai andohar ma hubani tahun-tahun na roh tambah sehat hita ganupan, itumpaki Tuhan. Jadi hubani nasiam pengurus ulang tahun gereja, domma marloja-loja nasiam sampe rapat melalui Zoom, haganupan ai lang halani gogohta, tapi halani gogoh ni humbani Tuhan. Jadi mudah-mudahan hubani nasiam haganupan, sai andohar ma itumpaki Tuhan Naibata hubani nasiam ganupan, tambah sehat hita haganupan. Ai ma tongon. Jadi terima kasih do ma ai hatahon nami hubani PMJ na mendukung masalah acara on. Boi torsa haganupan, mudah-mudahan tahun akan datang bisa tambah lebih bagus lagi. Amin. Jadi terima kasih ma hubani haganup sektor opat na mendukung masalah mambere banggal ni uhur, boi haganupan torsa, boi ganupan tumpu. Tarima kasih ma hubani nasiam, andohar ma sai itumpaki Tuhan Naibata nasiam tambah sehat-sehat ganupan. Ai ma tongon. Tarima kasih ma. Iya, halani domma padaskon sahap na pengurus sektor tolu pakon opat, tor domma manortor ma hita kan nai ma. Iya, baen ham Bapa, diding ma baen ham Bintang Marondang. Musik. Hei. Tortor hita. Nah, siapa dulu nih? Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Dalan hu Tigarunggung. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Horas, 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 horas. Jenges bahen nasiam homa serah terimani, ase dong dokumentasini tene. Halo. Ulang ganjangan serah terima daripada. Ya, sesi foto sonari serah terima, baik. Ya, senyum. Senyum. Satu, dua, tiga. Nah, cukup. Ganti gaya. Senyum. Sekarang yang menyerahkan. Marpoto yang menyerahkan. Lape? O sektor ope? Mantap. Mantap. Yang menyerahkan kedua. Foto sesi yang menyerahkan yang kedua. Iya. Jepret. Jaga jarak aman. Hah? Belum, belum. Masih manortor sekarang sekali. Jagoannya siapa? Jadi sonari, cek, sonari lanjut na manortor ai ma keluarga pendeta, pakon ni PHMJ. Ya. Jadi mangalo-alo sidea, ketua sektor ma nangkin ai, opat halak tene. Panitia. Alo, ketua sektor sada, dua, tolu, opat, hu lobei nasiam mangalo-alo keluarga pendeta pakon ni PHMJ-ta. Iya. Jadi malas ni uhurta tene, halani update do toktok riakta hubani nasiam, orang tua nami na i rumah. Porlu ipadaskon nami tene, ase botoh hita riap. Na parlobei tortor ni sektor sada dengan jumlah 2.125.000. Ai ma tortor ni sektor sada. Iya, jadi iarapkon panitia do, halani toktok riap do on na iboan, ase hubanta keluarga na sihol ope. Na lape padaskon toktok riap, tarbuka dope tene. Jadi jumlah ni tortor riap ni sektor sada 2.125.000, janah arap dope uhur ni panitia, anggo dong pe na sihol, boi padas toktok riap ni tene, kurang lebih 50.000. Tortor sektor dua, bahatni 1.600.000 rupiah. Untuk sektor dua, on pe sonai do homa. Hubanta keluarga na sihol, on toktok riap do na ipatumpu ni ketua sektorta tene. Iya. Untuk sektor tolu, bahatni 1.500.000, tepuk tangan. On pe arap do homa uhur ni panitia, ase hubani nasiam keluarga sektor tolu, boi ma homa anggo sihol dope uhur manumbang, padaskon toktok riap. On sektor opat luar biasa. Iya. Bahatni 3.050.000 rupiah. Tarima kasih ma hubani nasiam sektor opat. Puji Tuhan, on pe homa sonai do, anggo dong pe na lape padaskon, terbuka dope bani panitia. Tarima kasih ma. Sonari lanjut ma hita manortor, ai ma mangalo-alo PHMJ keluarga ampa pakon ni panditanta tene. Ya, musik tetap. Segala puji syukur. Bapak Aladin pakon Bapak Januariston, hu lobei nasiam. Pengurus sektor, ase alo-alo hita. PHMJ-ta. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Horas, horas, iya. On pe sonai do homa, halani dong si Tarpuji ma Tuhan, bani panorang sadari on, Boi do dear acara ulang tahunta na pa-29 tahunkon. Tontu hanami martarima kasih hubani nasiam haganupan panitia na dob dear marhorja bani panorang sonari on. Tarima kasih homa hubani nasiam pengurus sektor, na dihut do nasiam mangurupi panitia, mangurupi hita majelis, haganupan acara boi mardalan ibagas na dear. Sebagai tanda hanami pe dihut do mendukung panitia, sonai homa pengurus sektor, pandita pakon PHMJ, mamboan siluah do homa hubani acaranta bani panorang on. Tarima kasih hubani haganupan anggota ni huria bani dukungon nasiam, tarlobih hingga sonari on dihut dope nasiam riap pakon hanami ijon bersukacita bani acara ulang tahun ni hurianta. Andohar Tuhan na mambere pasu-pasu hubani hita haganupan. Tarima kasih. Iya, ai ma na songon hata ni PHMJ pakon panditanta roh sidea mamboan siluah ni tene malas ni uhur. Jadi sonai do homa. Tong ma ibaen hita manortor ma tong hita tene. Ai ma. Baen ham ma tongon, Bapak. Sitalang Sari. Horas, horas, horas. Iya. Jadi na manjalo on pe, na mambere pe jengesku ma. Alo. Baen siam, baen bere. Baen sasipoto. Alo, atik dia ma ago holi sapiring deba. Halo. Ai do ge, lang hujai masuk ni. Halo. Iya. Ai bahaya ma. Ai ma bahaya do ai. Iya. Anak kos. Iya. Oke, sesi foto. Yang memberikan dan yang menerima harus sama sukacitanya. Pandita mangkatahon nangkin ai, anggo na mambere pe ulang mungut-ungut. Na manjalo pe homa ulang mungut-ungut. Tontu ada sukacita tene. Iya. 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 Oh. Iya. Jadi, adong pe. Lape, ai panitia pe manortor. Oh, panitia mangalo-alo siam. Iya. Jadi, malas ni uhurta, tartumpu do na songon malas ni uhur ni keluarga PHMJ ampa pandita, bahat ni 3 juta rupiah. Boi tepuk tangan. Ai ma malas ni uhur ni sidea tene. 3 juta rupiah. Iya. Lanjut ma use na manortor panitia haganupan. Panitia inti, ganup ma tene, lang panitia, panitia ma, panitia ulang tahun na terlibat. Iya, bani kepanitiaan on, hita ma use manortor, sidea ma na mangalo-alo. Iya. Jadi laguni tetap Segala Puji dan Syukur. Oke, dalam ini susah, dalam ini susah. Itu juga nggak apa-apa. Itu aja ya, biar ganti ya. Itu aja. Dalam Yesus. Panitia, naha siap ma hita? Iya. Langsung etong siam hanji da, ase update da. Iya, anggo ijon nian alani panitianta domma berusaha keras tene. Tontu anggo sidea holi itodo hita ijon songon na hurang pas tene. Jadi sadia iboan ni sidea, ai ma malas ni uhurta tene. Na porlu sungkun hita malas ni uhur nasiam do on, ai do, berarti malas ni uhur nai manjalo. Ai do lah. Iya. Anggo idah hita panitia sahali on. Sana nanti laporan aja lah apa ya. Iya, iya. Iya. Ma siap? Oke. Oh, ijon ma siam hupaima. Ase dong pandodingna. Hupaima ijon. Nah. Panitia hanami tene. Jadi sampai acara on terus do panitia kan ai ma. Iya. Dalam Yesus. Iya. Yang multimedia, yang santai sedikit boleh gabung. Kurang cepat ya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Baik, puji Tuhan, terima kasih untuk waktu kesempatannya. Kita sudah bersukacita sampai siang hari ini. Kami dari panitia menyampaikan rasa sukacita kami kepada nasiam PHMJ Pandita, halani domma iajari, ipodahi nasiam hanami, supaya semua acara berjalan dengan baik. Ini semua berkat dukungan dari PHMJ. Dan juga kepada semua jemaat kami yang di gereja pun di rumah, terima kasih. Tuhan sungguh baik, kita semua boleh melaksanakan ulang tahun kita. Semoga gereja kita semakin tetap berjaya, bertumbuh, berakar, dan berbuah. Baik, itulah kata kami. Terima kasih, Pak Pendeta, tambahkan. Cukup. Oh, lagunya Anak Medan lagunya. Lagu penutup kami Anak Medan. Ya. Gak ada yang bisa itu, Bang. Tolong digantilah requestnya, terlalu berat buat kami. Itu juga susah kami. Yang Anak Tuhan aja, Anak Tuhan. Anak Tuhan ya. Apa itu Anak Tuhan? Horas, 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 horas. Iya. Serah terima juga harus dilaksanakan lengkap dengan dokumentasinya. Iya. Ai ra do lang na ingat lohei enda. Halo. Iya. Habis ini langsung pemutaran video ya. Iya, tapi nanti selesai saya ya. Kami juga mau difoto. Goluhku i lobei ni Tuhan Naibata, boi tumang pasu-pasu. Tetap memakai masker kepada semuanya. Mulak ma hita hundulanta be. Iya, hundul ma hita use, mulak hundulta be. 29 tahun usia GKPS Sijantung bukanlah usia yang muda lagi, bukan juga usia yang berhenti berkarya. Umat Tuhan Yesus dan menjawab tantangan zamannya, agar seluruh jemaat GKPS Sijantung terus berakar, bertumbuh, dan berbuah bagi kemuliaan nama Tuhan Yesus. Di tengah era pandemi COVID-19 ini, keterbatasan tenaga, sarana, dan prasarana multimedia tidak menghambat GKPS Sijantung untuk tetap memberikan pelayanan ibadah secara virtual atau online melalui YouTube dan Zoom kepada semua jemaat, mulai dari sekolah minggu hingga lansia. Terima kasih Tuhan, biar jemaat-Mu ini semakin hari semakin berakar dalam iman kepada-Mu, bertumbuh dalam kasih-Mu, dan selalu rindu bersekutu. Parlobei sahali, patut hita mangkatahon terima kasih pakon puji-pujian bani Tuhan, na tongtong mangkasomani, mamasu-masu pargoluhanta, boi hita sehat-sehat, horas-horas, ganup kuria GKPS Sijantung. Nami merasa sangat terkesan bani panitia ulang tahun GKPS Sijantung, na mardingat nasiam bannami haganup kuria, terlebih majelis, mungkahni berdiri GKPS Sijantung. Buei do na boi ipadas, tapi tontu mengingat waktu, isingkat do hanami. Na boi ipadas hanami, sada hal na paling utama di awal terbentuknya GKPS Sijantung adalah kebersamaan. Kebersamaan majelis, kebersamaan pakon jemaat na sangat terkesan. Jadi, di awal-awal berdiri GKPS Sijantung, hanami sendiri pada waktu ai sebagai bendahara jemaat, sebagai ketua sektor, bahkan sekaligus sebagai pembimbing seksi wanita. Berat do tugas sebenarnya. Tapi halani kebersamaanta haganupan, boi do ihorjahon. Ai ma sada pengalaman na hualami sebagai majelis, sebagai penerangan. Jadi, terima kasih hubani nasiam panitia. Terima kasih homa hubani haganup majelis, sonai age jemaat GKPS Sijantung. Selamat berulang tahun. Tuhan memberkati. Selamat ulang tahun GKPS Sijantung yang ke-29. Sungguh waktu yang panjang yang kita harus syukuri bisa berjalan sepanjang 29 tahun. Dan sebagai orang percaya, kita yakin usia 29 tahun mencerminkan apa yang dalam Roma 5 ayat 4 katakan, bahwa yang bertekun adalah dia yang tahan uji, dan dengan tahan uji, maka hidupnya akan diisi oleh harapan-harapan yang mewujud. Saya sendiri bersukacita karena sejak tahun 93-an saat vikar, saya juga sudah ikut bersama-sama Sijantung saat itu Sijantung memulai mengembangkan dirinya. Bahkan Sijantung, GKPS Sijantung juga sempat menumpang di gereja tetangga, dan lalu menjadi jemaat khusus, dan saya sendiri bahkan ikut melayani pengembangan jemaat khusus itu. Dan itu sukacita bertambah-tambah. Dan kiranya, seperti kata firman tadi, dalam usia 29 tahun, tetaplah bertekun, tahan ujilah, dan dengan itu semua harapan-harapan ke depan akan dipenuhi. Salam panjang umur ke-29 tahun. Tuhan memberkati. Amin. Bapa Inang na maposo pakon anak sekolah minggu, acara door prize terakhir. Ya, semua tetap posisi on cam. Banyak-banyak berdoa ya, karena hadiahnya ini lebih besar. Door prize keempat dengan tiga undian dengan nominal pulsa Rp100.000. Ya, ini diputarnya agak lama dikit ya, Kak. Siapa tahu nama saya kesangkut di sini. Ya, silakan tim multimedia. Ya. Cek kamera ya, ini tidak perlu dipanggil, langsung ditunjukkan tangannya. Oh ya. Dan yang undian door prize pertama, kedua, dan ketiga, jangan lupa untuk menghubungi Leni Saragi, nomor handphone tertera di bawah ini. Ditunggu 1 kali 24 jam. Lewat berarti buat Leni. Ini dapat ini, Nang. Ya, sudah siap? Ya. Jangan lupa buka kameranya. Siapa yang menang langsung tunjuk tangan atau keluarkan suaranya. Ya. Hitungan ketiga, jika tidak kamera tidak dibuka, dianggap batal. Putarannya agak lama ya, karena ini undiannya agak besar. Oke, sudah siap semua? Kameranya sudah dibuka? Iya. Oke. Silakan tim multimedia, kita putar undian pertama. Ya, sabar. Belum, sabar, agak stop. Ya, Sintua Riden Sipayung dengan pulsa Rp100.000. Ya, posisi on cam sah. Ya, lanjut. Undian kedua. Silakan multimedia. Ya. Putar, putar, putar. Stop. Keluarga Sintua Kuntas Saragi. Ya, kenapa nggak ada orangnya ya? Udah ganti baju, Nang. Ya, ya. Semangat, semangat, semangat. Nang, Nang, udah makan, Nang? Gimana, sah? Ah? Nang? Nang? Inang? Inang Samas Romauli Batubara? Inang? Halo? dia buka, tolong dibantu dibuka ya. Oke, lagi tadi pakai bulangnya saya. Tadi pakai bulang, cuman lagi nyuapin. Halo. Halo. Halo, Inang. Halo juga. Halo, Nang. Halo. Bulangnya mana, Nang? Inang makan apa, Inang? Inang. Nyuapin, nyuapin. Oh. Nang, bulangnya mana, Nang? Udah dilepas, soalnya lagi nyuapin pahompu. Oh. Tadi pakai bulang. Kalau gotong ni Bapak mana, Nang? Gotongnya lagi dicopot. Udah makan siang, Nang? Udah makan siang? Udah, kami belum loh. Eh, ketahuan. Biasalah punya cucu. Oh iya. Gimana, sah ya? Sah. Selamat ya, Inang. Sah. Terima kasih ya. Ya. Ya, tadi saya pakai. Oke. Oke, putaran terakhir untuk undian yang keempat, undian yang keempat, putaran terakhir. Ini agak lama ya, Kak. Siapa tahu nama saya keluar ya, Kak. Oke, siap, multimedia. Silakan. Siapa nih? Keluarga siapa nih? Keluarga. Chandra atau Sondang, Sondang atau Binsep, Binsep atau Inang Rumiana atau keluarga Sijalumbang. Ah! Wow. Lagi, lagi, lagi. Oh! Yes! Gol! Ketua Inang Sintua. Keluarga Inang Esther Aderina boru Sumbayak, angkat tangannya. Malvin, nggak sah, Malvin, harusnya, harus. Oh iya. Oke, oke, oke. Ya, selamat ya, Nanturang. Ya, makasih. Ya, oke. Terima kasih Bapak Inang, untuk undian door prize kita sudah berakhir. Jangan lupa buat para pemenang untuk menghubungi Leni Saragi dengan nomor HP tertera di bawah ini. 1 kali 24 jam kami tunggu. Terima kasih. Selamat Bapak Inang. Iya. Jadi apa yang kita tunggu-tunggu, ada yang dapat, ada yang juga enggak, ya. Nah, jelas, maningon malas do uhurta haganupan. Iya, 29 door prize sudah terbagikan. Paima nasiam nini botolenni 1 kali 24 jam, berarti sadari saborngin. Hubungi, anggo lang dong hurang pamboto nomor ni ise, botolenni sudah siap. Iya. Halani domma homa pas jam 1 tene. On time do hita acaranta. Acara selanjutni ai ma ucapan terima kasih panitia, ase hu lobei ma siam haganupan tene panitia inti. Iya. Siam ma padaskon sonaha do bentuk ni malas ni uhurta hubani panditanta tene. Iya. Biar, horas, shalom. Jadi kita bersyukur pada Tuhan karena kita bisa sampai pada hampir ujungnya acara kita, perayaan kita pada hari ini. Untuk Bapak Inang na maposo yang ada di Zoom, terima kasih atas dukungan dan supportnya hingga saat ini. Puji Tuhan, kita semua boleh dalam keadaan sehat. Jadi kami dari panitia mengucapkan banyak terima kasih kepada setiap seksi, dari seksi acara, multimedia, dari perlengkapan, kebersihan, keamanan, dari seksi konsumsi, dan juga dari para pendeta dan juga PMJ yang telah support kami dalam setiap persiapan kami. Kami bersyukur meskipun kami banyak kekurangan, kami mohon maaf sebesar-besarnya. Kiranya inilah pelayanan kami, kiranya ini dapat memuliakan Tuhan dan dapat memajukan GKPS Sijantung ke depannya. Jadi itu saja dari kami, kiranya Tuhan memberkati kita. Amin. Jadi ada sedikit bingkisan kasih. bingkisan kado dari panitia kepada pendeta kami. Jadi kami undang Bapak Praeses kami, Bapak Pendeta John Ricky, Bapak Pendeta Oberlin, Bapak Pendeta Dendi, dan juga mungkin PMJ nami boleh roh hu lobei. Halani ada Pendeta Alex dan juga Pendeta Elfrida yang untuk diwakili. Jadi songon proses ini. Jadi izin Pak Pendeta Praeses. Bingkisan kasih kado kami, kado ulang tahun dari panitia. Nggak ada putar-putarannya lagi, Pak Pendeta. Ini langsung, Pak Pendeta. Yang ini doorprize-nya langsung. Jadi bingkisan kado kami kepada Pak Pendeta, kiranya makin boleh melayani di GKPS dan khususnya juga GKPS Sijantung, kami boleh semakin maju dan Bapak Pendeta sehat-sehat selalu. Terima kasih, Bapak Pendeta. Dan untuk Bapak Pendeta Berlin, terima kasih atas dukungan dan layanannya di gereja kami. Terima kasih. Bapak Dendi, Pendeta Dendi. Terima kasih Bapak Pendeta Dendi, terima kasih untuk, iya, minta tolong Bapak PMJ untuk Bapak Pendeta Alex Sitopu dan juga Pendeta Elfrida. Terima kasih banyak. Puji Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Sebab hari ini, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Iya, jadi semakin siang semakin bois ma acaranta tene, tapi malas ni uhurta martambah-tambah. Tarlobih ma i hubani nasiam pandita nami, ai ma na tarbere panitia ulang tahun tahun on. Tonggon nasiam ase tahun ulang tahunta na pa-70 tahunkon, tahun depan mungkin lebih bagus lagi tene. Iya, malas ni uhur nami mambere, malas ma uhur nasiam na manjalo homa tene. Tepuk tangan ma hita. Iya, jadi das ma hita bani ujung acaranta tene. Sonari kata penutup ma, idilo hanami ma hubani nasiam pimpinan majelis ijon, sekaligus ma holi aturhon nasiam ma doa penutup sambil doa mangan. Iya, manorang bere hanami. Hu lobei ma hita PMJ pakon panditanta tene, holi panditanta ma mamboan tonggo mangan. Jadi na parlobei, tarima kasih ipadas hanami hubani anggota huria na adong i rumah. Setia do nasiam mandihuti rangkaian acara ulang tahunta bani sadari on. Terlebih secara khusus hubani nasiam orang tua nami, pendiri GKPS Cijantung on. Arap uhur nami, ganjang umur nasiam, sehat nasiam, ase boi tong mambere masukan, saran hubani hanami na adong bani panorang on ijon. Arap uhur nami, sariah hita bani na mangkoseihon horja i rumah ni Tuhanta. Sehat, semangat nasiam haganupan. Hubani hita anggota huria na adong i gareja on, hanami pe padaskon tarima kasih hubani nasiam, na dob riap hita bergembira bersukacita bani acara ulang tahunta sadari on. Tontu bahat do na sihol ibahen hita, tapi halani keterbatasan, sonon ma na tarbahen hita bani panorang on. Sejarah gerejanta, sihol do ibahen hita dear bani na manjumpahkon holi ulang tahun ni garejanta na pa-30 tahun on. Jadi bani panorang on lang bahat tentang sejarah gereja kita yang kita tampilkan, hanya sekilas tentang gereja kita 29 tahun. Tapi kita punya rencana untuk 30 tahun gereja kita, kita benahi, kita perbanyak apa yang telah kita jalani selama 30 tahun yang akan datang. Kepada panitia, kepada pengurus sektor, pengurus seksi, pengurus badan yang telah ikut berpartisipasi dalam kegiatan ulang tahun kita, kami mengucapkan banyak terima kasih. Terlebih kepada panitia, seksi acara, dan seksi lainnya. Terima kasih, lang marnaloja nasiam untuk mangkobaskon acara ulang tahun ni hurianta. Anggo dong na hurang na ibahen hanami sebagai PHMJ, hanami mangindo maaf hubani panitia, hubani anggota ni huria. Songon na dob ipadas hanami, anggo dong na lepak, anggo dong na hurang, ulang isimpan ibagas uhur. Sonai homa hubani pandita nami, terima kasih, setia do nasiam mangkasomani hanami anggota ni huria GKPS Cijantung on. Sebagai panutup, adong umpasa na sihol ipadas hanami. Mardalani hu Tanjung Karang, hun Tanjung Karang torus hu Teluk Bayur. Anggo adong humbani hanami na hurang, ulang isimpan ibagas uhur. Ai ma tongon. Dodingkon hita ma doding ulang tahun, pasonang uhur hita ganupan. GKPS Cijantung domma 29 tahun, andohar hita tong ibagas hasadaan. Ai ma tongon. Mandihuti acara pesta i Purbatua, ulang lupa mamboan boras. Tonggo nami hubani nasiam pendiri GKPS Cijantung sayur matua, sonai homa anggota huria ibagas na horas. Horas, horas, horas. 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 Masak air. Ya, hundul ma lobei nasiam. Ya, ai salah do boton do mangakan, hundul ma nasiam. Ya, jadi tarima kasih ma banta ganupan. Jadi marhiteihon ni kuria on, na ibohon ni panitia, domma ijalo hanami nongkan ai siluah hu tongah-tongah ni kuria on, siluah ulang tahun, marpasu-pasu ma Tuhan. Ya, bani haganupan ijalo hanami ma ai ibagas malas ni uhur. Jadi halani lang sompat hanami mamboli siluah, hanami marsiluah do. Tongah-tongah ni kuria on marhiteihon ulang tahunta na pa-29 tahunkon. Tung hujai hubani hasoman pandeta, preses, Pak Pandita Dendi, lobei nasiam. Ya, na jelas lang duit. Barang lape boli. Ya, jadi marhiteihon ni doding ma na gabe siluah nami selaku pendeta, selaku full timer tene, tongah-tongah ni GKPS on. Cek. Iya, jadi sonaha pe sora nami, ulang latihan, ya. Ya, izin buka masker, ase tarida aslini. Cek. Ya, boi do hita riap homa mandodingkon, laho mambere gogo, malas ni uhur banta ronsi age hubani nasiam panitia, na domma marloja-loja mangkobaskon pesta on. Age marhiteihonni, na domma ipadas PMJ ta nongkan ai, 30 tahun nanti kita yakin dan percaya, boi lobih jenges ni homa ibaen hita acaranta mangkamalaskon 30 tahun GKPS Cijantung. Anggo hupikiri goluhkon i lobei ni Tuhan Naibata, buei tumang pasu-pasumu, jana lang tarbilang holongmu. Lang margogo au daoh humbamu, goluhkon igomgom tonduymu. Anggo hukawah hu langit na gijang, ijai do Ham, ijai do Ham. Pendeta Tarik, silakan. Anggo au bai narka on, sondangmu marigapanki. Anggo au bai lombang in, idopmu ma dogu au on. Lang rabe au. Lang rabe au manadingkon Ham Tuhanki. Lang rabe au. Kanan. Daoh hu lambungmu Tuhan. Musik. Nai ma bapa inang goluhta on, na pasti memang buei do sitaronon idompakkon hita. Bage na masa age marhiteihon ni nongkan hata ni Tuhan, na domma ijalo hita marhiteihon ni prasista, tapi yakin dan percaya, totap do hita itogu Tuhan marhiteihon ni tanganni na margogoh in. Anggo hupikiri goluhon i lobei ni Tuhan Naibata, buei tumang pasu-pasumu, jana lang tarbilang holongmu. Ambil tiga. Lang margogo au daoh humbamu, goluhkon igomgom tonduymu. Anggo hukawah hu langit na gijang, ijai do Ham, ijai do Ham. Silakan, Pak Preses. Anggo au bai narka on, sondangmu marigapanki. Anggo au bai lombang in, idopmu ma dogu au on. Lang rabe au. Lang rabe au. Silakan boru Sidauruk, ada pendeta Sidauruk. Manadingkon Ham Tuhanki. Lang rabe gabe au. Daoh hu lambungmu Tuhan. Lang ra be au. Lang ra be au. Maradikon Ham Tuhanki. Ya, boi paganjang musik on anggo dong pe na roh. Lang ra be au. Daoh hu lambungmu Tuhan. Tarima kasih ma bani nasiam, selamat ulang tahun GKPS Cijantung yang ke-29. Kita komitmen lang ra be hita mandikon Tuhan Naibata bani goluhta. Amin. Amin. Oh, kantongi. Lang, atau terbuka pe kemungkinan. Lang be. Siapa mas? Nah, ada. Ya, Der. Iya, lang adong kotak i jon. Biasanya adong do kotak. Biasanya anggo tu panitia adong kotak. Masuk. Iya. Oh, kantongi do. Masuk, masuk. Iya. Iya, hape holi anggo songon dia panitia, roh nasiam bannami. Iya, terima kasih. Jangan lupa dah. Ya, Der, selamat ulang tahun ma bani nasiam, Kuria GKPS Cijantung. Sai andohar bani ari-ari na mangihut, lambin sada ma hita, janah marsihaholongan ibagas keluarga ni Naibata. Jadi domma panorang ni banta mungkin laho bersantap makan siang. Ya, jadi dear pasada hita uhurta bani nasiam orang tua nami na i rumah pe, atap na domma mangan pe nasiam, lang pala mahua dihut riap martonggo mangan hita bani panorang on. Sada hita ibagas tonggo. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, malas uhur nami Tuhan, boi hanami beribadah, boi hanami Tuhan berpesta memperingati 29 tahun kehadiran gereja ini di tengah-tengah komunitas kami. Domma buei tumang perjuangan ni orang tua nami Tuhan na laho pajongjongkon ianan on. Porsaya do hanami haganupan ai boi berjalan dengan baik marhiteihon gogoh na humbamu. Bani panorang on Tuhan, ibagas malas ni uhur nami sihol riap mangan hanami. Pasu-pasu Ham ma sipanganon nami, na boi gabe gogoh na bayu bennami. Sonai homa na pasirsirhon sipanganon hu bennami pe, pasu-pasu Ham sidea Tuhan. Panginon hanami bagas toru ni uhur nami hu Bamu Bapa, pasada Ham hanami kuriamu, irahut holong na humbamu. Ijalo hanami ma sipanganon ibagas malas ni uhur, marhasoman pasu-pasu na humbamu. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo marsombah. Amen. Jadi selamat mangan ma hubanta haganupan tene, hubani nasiam orang tua nami, hasoman nami na i rumah pe, boi ma. Terima kasih ma, pendeta nami. Nyanyi kita. Ya. Kedengaran suara masih sana, siapa-siapa. Ujung pintu tuh pencet. Pencet itu. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku, atas anugerahmu. Ganup hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Terima kasih, Yesus Tuhan, anugerah yang Kau beri sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Syukur bagimu. Amin. Haleluya. Horas, horas, horas.